Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv ih muonz aengx haiz longx haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv nor nor bun deix ndau wuov laai gorngv waac ziex mienh laai ninh mbuo gorngv heuc meih gorngv deix ndau wuov hnoi nyei jauv nor, dauh baav naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix norm hnoi nor oc. Bun gorngv mienh zipv waaic, zipv waaic mienh oc laai. Oc, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Zorqv yie oc, zorqv yie zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz gengh longx hnyouv haic orqc. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic. Mbuo nzuonx daaih buangh doic se ih muonz orqc, doix zuqc 7 hlaax. Ziangh hoc siepv gorngv mienh muoz aac, duqv dangh hnangv ih zanc aengx bieqc 7 hlaax oc. Ih hnoi doix zuqc orqc 7 hlaax saeng-2, 2021. Mienh muoz jang, mienh muoz gorngv naaic gauh kaeqv gorngv mv nangc hiuv ziangh hoc orqc, maaih nziex maaih deix bieqc siang wuov deix orqc, mv nangc hiuv duqv gorngv mbuo nyei dienx taaih naaiv cuotv haaix norm qangx haaix norm ziangh hoc. Mbuo nyei dienx taaih se maaih buo norm hnoi oc. Da'yietv hnoi se orqc, ih muonz aqv, leiz-baaix hmz orqc, leiz-baaix hmz mbuo daaih buangh naaiv deix buo dauh fin-saeng caux jienv yie mbuo i dauh orqc, daaih buangh yie fuqv fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng, Kuv Liemh fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng caux jienv yie laai mbuo norm-norm leiz-baaix hmz hietc norm ziangh hoc mbuo buangh doic, hietc norm ziangh hoc yiem naaiv Taiv deic orqc, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, mv baac yiem Meiv Guoqv wuov bung nor benx lungh ndorm orqc, yiem Meiv Guoqv bung oc benx lungh ndorm, mv baac Faalaang bung nor mv hiuv aqv orqc, Europe bung nor mv hiuv aqv. Hnangv naaic nor liuz aengx da'nyeic muonz mbuo aengx maaih buangh doic se lengc jeiv nyei orqc, leiz-baaix hnoi wuov muonz oc, leiz-baaix hnoi wuov muonz mbuo daaih buangh orqc, Nyutc Sinx fin-saeng orqc daaih gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, njaaux hmuangv doic nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor Nyutc Sinx fin-saeng caux yie i dauh, yie caux jienv gauh kaeqv orqc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, lengc jeiv nyei leiz-baaix faam wuov muonz orqc, aengx maaih yietc muonz, yietc norm leiz-baaix mbuo maaih buo muonz. Leiz-baaix faam wuov muonz se m'sieqv dorn nyei guanh, dorn nyei guanh maaih buo dauh fin-saeng, Liuz Zanx fin-saeng, Cing Dorn caux jienv Muangz Sou fin-saeng daaih taan taux m'sieqv dorn, zoux m'sieqv dorn mienh nyei, hnangv haaix nor zoux m'sieqv dorn, njaaux taux m'sieqv dorn nyei jauv. Hnangv naaic nor orqc, mienh muoz se jiu tong hnangv naaiv nor bun hiuv yietc norm leiz-baaix muonz-muonz orqc, fih hnangv nyei hietc norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix faam, leiz-baaix hmz, leiz-baaix hnoi hietc norm ziangh hoc oc, yiem naaiv Asia mv bung orqc. Hnangv naaic nor mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor mbuo zuqc jiez sin nziouv deix oc, orqc, juqv norm lungh ndorm orqc. Hnangv naaiv deix buo dauh fin-saeng zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc orqc, ninh mbuo zuqc jiez sin daaih nziouv nyei orqc. Hnangv naaic nor weic daaih taan Ging-Sou yaac njaaux Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei ganh muonz nor orqc, yie mbuo maaih maanc aengx caangh laangh jienv mv baac maaih zingh ginx waac orqc, gauh camv nor zingh ginx waac yie mbuo mv zeiz norm-norm leiz-baaix feix mv baac yietc hlaax nyieqc maaih nzunc fai i nzunc fai mangc gaax orqc, maaih maanc caangh laangh jienv mingh. Liuz aeqv, yaac kaeqv aengx oix hnamv jienv, kaeqv fuqv fin-saeng aengx hnamv jienv gorngv aengx oix lorz qangx maaih daux gaux nyei muonz hnangv haaix aengx maaih maanc duqv jiu tong bun mienh muoz hiuv oc. Hnangv naaic nor jiu tong deix hnangv naaiv bun hiuv ndaangc. Gauh kaeqv maaih deix hnyouv jaa fai? Ndau wuov laah maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo cingx gorngv waac camv nyei, yie laengz zingh ziex dauh mienh muoz dongh duqv phone daaih fai heuc daaih orqc, ndau wuov call daaih caux yie gorngv waac. Yie haiz orn hnyouv yie mbuo nor, yie mbuo dangh yie mbuo zoux baac naaiv, yie mbuo cuotv baac naaiv nor, yie mbuo guon liuz nor, yie mbuo nqa'haav yie mbuo maaih deix caangh laangh nor, yie mbuo gorngv hnangv nor maaih hnyouv fienx la'haaix mbuo dongh duqv gorngv yie haaix norm dorngx muangx orn hnyouv hnangv nor, liuz nor duqv yie mbuo duqv daaih gorngv oc. Se laengz zingh ziex dauh dongh ndau wuov mbuo muangx liuz haiz orn hnyouv yaac call daaih caux yie, heuc daaih caux yie gorngv waac, orn yie mbuo hnyouv, yie mbuo za'gengh laengz zingh camv haic oc. Ziex dauh za'gengh laengz zingh mbuo camv. Laaix maaih ziex dauh oc, laaix ziex dauh naaiv leiz-baaix maaih ziex dauh orn mbuo hnyouv. Dangh nqa'haav laaix mbuo maaih ziangh hoc nziex caangh laangh gorngv deix norm dorngx oc. Oc, hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic mienh muoz, yie mbuo gengh longx hnyouv haic orqc, dongh wuov duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac lengc jeiv mbuo aengx maaih Ging-Sou nyei waac orn hnyouv taux mbuo orqc. Naaiv gengh laengz zingh haic oc, laengz zingh mienh muoz. Hnangv naaiv ih muonz aengx zipv deix dien mienh muoz yiem naaiv orqc, mienh muoz yiem naaiv ninh mbuo maaih ziex dauh orqc, naaiv dauh jiez gorn ninh fiev daaih gorngv, Aamen. A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo orqc, duqv muangx fin-saeng mbuo zunh doz. Longx haic oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo zunh doz nqoi duqv camv jienv faaux oc. Oc, naaiv dauh yiem Janx-Zei Guoqv orqc, ninh nyei mbuox heuc Dieu orqc, Dieu. Naaiv hnamv daaih meih hiuv aqv. Liuz aeqv, mbuo daaih hnamv daaih buangh buatc nyei. Aengx caux naaiv dauh orqc, Hienx Dangc ninh gorngv Aamen orqc. Oc, naaiv Yauh fin-saeng, Janx Lungh A'lun orqc, Muangx Zou fin-saeng yaac duqv yiem naaiv caux jienv mbuo mangc orqc. Maaih ziex dauh Janx-Zei mienh muoz laengz zingh oc. Orqc, naaiv ninh mbuo fiev daaih orqc, lengc jeiv nyei ziex dauh dongh ninh mbuo duqv juangc jienv orqc, duqv buangh doic yiem naaiv. O, wuov Ziouv Mengh Gorx orqc, a'hneiv orqc, Saeqv Jaaux Naix oc, dorn orqc, wuov Gorindi nyei sieqv dorn yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Dorh Nutv oc, gengh naaiv dauh dorc orqc, Nutv Qiex Ndaa, yiem นิคม jiu-baang naaiv dauh gengh benx แฟนพันธุ์แท้ orqc. Muonz-muonz buatc yiem naaiv mv gunv leiz-baaix hmz, leiz-baaix hnoi fai leiz-baaix faam orqc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dorh Nutv aac. แฟนพันธุ์แท้ camv dauh nyei, mbuo maaih แฟนพันธุ์แท้ camv dauh nyei. O, zeiz nyei, mv zeiz maaih deix hnangv baac maaih ziex dauh yietc zungv bieqc naaiv lorqc daaih mbuo zanc-zanc nyei mv baac dauh baav yiem Janx-Zei mienh muoz aac, tov zuiz oc, weic zuqc wuov meih mbuo fiev Janx-Zei yie mbuox nor, yie mbuo aqc duqv doqc deix haaix nor nzunc baav doqc maiv nangc zuqc orqc. Haaix nor nor, Faam Jiem yiem Janx-Laauv deix oc, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv Faam Jiem yiem Hueic Maaih Kuoc jiu-baang orqc. Manv Seng, Manv Seng, wuov Saeqv Paanh orqc, yiem ndiev maengx ลำปาง, zoux ndiangx-ndoih orqc, zuangx ndiangx-ndoih wuov hnoi buatc ninh gaav fangx ndiangx-ndoih nzueic gorx. Ga'naaiv ih muonz mbuo aengx maaih fangx bungx cuotv taux jienv orqc. Ih muonz maaih fangx nyei, ih muonz maaih norm fangx nor, Janx-Zei mienh ninh mbuo gaav ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei ndeic, ninh mbuo nyei lingh daaih bun mbuo mangc oc. Laaih naaiv maaih dauh ninh nyei doic orqc, ndau wuov Da'mbei fin-saeng yie hnamv daaih meih gorngv ninh fiev a'hneiv haic, duqv buangh aqc duqv muangx mbuo biaa laanh yiem naaiv. Da'mbei fin-saeng aac, yiem longx nyei fai? Meih zaux mun wuov, mv zeiz zaux mun, jaaix wuov ih zanc hnangv nor hnangv nor mv bei orqc. Yie mbuo daux gaux weic meih camv nyei, hnamv daaih Tin-Hungh tengx jienv meih orqc. Ok, hnangv nor aengx naaiv orqc, wuov yietc zungv รักไทย o, รักไทย aac, meih mv baac bieqc daaih caux jienv yie naaiv, zuqc zorqv yie dangh รักไทย orqc. Taux Faam Jiem Saeqv Jaaux yie haaix ndorm bei orqc, Faam Jiem Saeqv Jaaux. Manv Yaangh orqc, maaih ziex dauh yiem naaiv. Bienh Zanh Horpc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Yietc zungv gengh ธนากร fin-saeng aac, orqc, longx nyei, meih yiem wuov Wiang, yiem wuov Maiv Sueix hnangv haaix nor orqc. Liuz aengx Meih Zou dorc, Meih Zou dorc hnamv daaih yiem wuov Meiv Guoqv orqc, lungh ndorm sin nziouv nyei caux jienv orqc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh, laengz zingh meih mbuo yietc zungv orqc. Fiev deix, fiev deix mbuo ih zanc yiem biauv, yiem mbuo nyei laangz, yiem jiu-baang zoux deix haaix nyungc gong-bou fai buonc gong orqc, fiev deix daaih mbuox deix mbuo oc orqc naaiv. Laaih maaih dauh naaiv Wuonh Nziou fin-saeng aac daaih nyei. Wuonh Nziou fin-saeng, meih gorngv ninh aengx daaih buangh mbuo haaix zanc nor? Zeiz nyei. Wuonh Nziou fin-saeng yie jiu tong caux ninh nyei orqc, ninh benx wuov mienh zeiv mv baac ninh haih gorngv mienh waac nyei, junh deix junh deix. Mv baac ninh oix yie cingv ninh daaih zoux zingh ginx orqc, hnangv naaic nor. Mangc gaax haaix norm leiz-baaix faam, leiz-baaix feix mv bei orqc, mangc gaax hitv deix yie mbuo mangc jiu tong mangc gaax orqc, mangc gaax aengx caux jienv junh hnyangx fin-saeng orqc, hnangv naaic nor cingv meih mbuo daaih zoux zingh ginx orqc, hnangv naaic nor, taan daaih buangh deix mienh muoz orqc yiem naaiv. Wuonh Nziou fin-saeng ninh zoux gong, ninh zoux gong, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mingh zoux duqv jangv haic oc. Ninh za'gengh mangc ziex norm Janx-Zei mienh nyei jiu-baang camv norm nyei jiu tong jangv, buatc ninh Tin-Hungh za'gengh longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei zingh nyeic camv nyei, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Buatc ninh lunx nyei mv baac ninh maaih qaqv henv nyei, laengz zingh Ziouv. Naaiv dorc goiv yaac fiev dorc goiv Sam Li orqc, ninh gorngv baengh orn domh ndorm oc orqc, hnangv naaic nor. Laengz zingh orqc mienh muoz, mbuo zoux deix hnyouv gong-bou fiev daaih mbuox deix mbuo oc, zoux liangx zoux ndeic. Mv baac jiex daaih nor haiz mienh muoz gorngv ninh mbuo mv nangc maaih mbiungc orqc, mv maaih mbiungc, mv maaih wuom zoux lingh nor orqc, hnangv nor mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh orqc tengx bun deix mbiungc, bun mbiungc mbuo orqc, weic mbuo haih duqv zoux deix zoux lingh orqc, zoux liangx ndeic lo haaix orqc, hnangv naaic nor. Nor ga'kaeqv nor mbuo buangh fin-saeng mbuo, mienh muoz camv deix mienh muoz fiev deix, zeiz nyei hnangv nor bun deix fin-saeng ndaangc orqc, dangh fin-saeng mbuo nor fih hnangv bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yaac fuqv fin-saeng aac, tov fin-saeng jiez gorn orqc. A'hneiv haic duqv buangh mienh muoz, a'hneiv mienh muoz yietc zungv bun qaqv, bun mba'nziu, bun wuov orn hnyouv nyei waac daaih bun taux mbuo zoux gong nyei mienh. A'hneiv duqv qaqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz hnangv nor, yie mbuo jiex daaih nor leiz-baaix gengh yuoqv gorx, yie naaiv jangx yiem Janx-Taiv deic-bung se ndaangc yuoqv jiex 38, 40 Fahrenheit. Maaih yie mbuo naaiv mingh taux 47 Fahrenheit yiem jiex daaih wuov deix, ih zanc hnoi gengh kouv gorx. Maiv gaengh guenx, zuqc nzunc baav gengh haiz hnangv dauh mbiauz cuotv wuom daaih. Mv baac a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh se ndo wuov jiex mi'aqv liuz, ndo wuov bun mbuo duqv seix deix mueiz. Gaax, o, yiem America nyei อากาศ longx haic, mbuo laangh, mbuo yiem jiex naaiv laangh, kuh yiem nor duqv hnoi nor zuqc seix mueiz ndo wuov juoqv wuov. Bun mbuo hiuv taux gorngv, o, da'nyuoqc gengh gauh yuoqv naaiv o. Zuqc faix gunv, mv duqv mingh fatv, gengh yuoqv haic oc. Hnangv nor, gan longx Tin-Hungh hnangv. Hiuv duqv gorngv da'nyuoqc gengh benx douz-koiv oc, kouv haic, yaac mv haih daic, mv haih nangh nyei, mv haih cuotv, gengh kouv haic. Naaiv se gorngv deix naaiv njaaux jauv bun mienh muoz oc. Naaiv gengh benx ziangh zien nyei, mv baac yaac benx ndo wuov maaih dorngx tengx mbuo duqv seix norm mueiz daaih bun mbuo haih duqv simv. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv taan deix yuoqv haic nor oc. 37 องศาเซลเซียส oc, องศา Celsius nor, se mv ndongc Taiv deix. 47. Ndongc nyei laah, ndongc mv deix i ziex hnoi naaiv, haih mbuo gorngv, ninh mbuo 37, taux 47 องศา mingh. 47. Benx 110, 119 degree. 47 nor, hnangv nor haih yiem oc. Fahrenheit. 47 nor. Yie haiz gorngv naaiv 20 hnyangx jiex daaih nyei dorngx nor, zungv ndongc naaiv jorm nor haac, naaiv benx yietc nyienc yiem. Aengx gaengh yiem naaiv America taux zanc gaengh yie mbuo yiem naaiv Oregon fai Seattle, maaih janx daic camv nyei. Bungx jienv aer mv baac se yuoqv fai nyuoz aer bungx jienv njaaux namx ndau laangh mv baac. Njaaux namx borngz maiv hingh. I norm aer naaiv biauv borngz maiv hingh. Gapv bangc ndau leiz-baaix dorngh fatv nyei liuz bieqc wuov mingh ninh mbuo dangx jienv zanc-zanc orn jienv wuov laangh nyei se daaih bieqc naaic mingh yiem. Maaih nyungc njaaux mbuo gorngv, o, daaih nduov wuov, mbuo zuqc gengh da'niv fatv Tin-Hungh oc, yiem Tin-Hungh. Gorngv mingh Tin-Hungh, mbuo mingh lorz Tin-Hungh gengh duqv laangh nyei. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh duqv taan deix yiem Meiv Guoqv maaih deix hnyouv jauv cuotv hnangv nor. Guv liemh fin-saeng aac, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, aengx fai maaih deix hnyouv jiu tong oc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv deic, Laauv deic, Ga'zei, yiem nduov wuov Canada lo haaix gorngv nzengc lorqc, norm dorngx se laengz zingh meih mbuo bieqc naaiv daaih za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv gorn. Mv daan bieqc hnangv, mv baac fungx waac fungx ziex nyungc nyei daaih laengz zingh gaax Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Yaac yie gorngv deix nziaauc hnangv lorqc liuz, se gorngv haaix dauh yuoqv nor daaih yie mbuo naaiv norm dorngx yiem maah, yie mbuo naaiv laangh daaih lorqc, ga'hlen 100 lengh hnangv fin-saeng, hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv 40 lengh mi'aqv, mv baac yie mbuo naaiv norm dorngx naaic laangh nyei oc. Gunv daaih ceix ih naaiv, mbuo naaiv gorngv nziaauc mbuo naaiv. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng oc, duqv jiu tong duqv gorngv deix nziaauc caux mbuo. Ok, hnangv naaic nor oix laangh nor, mbuo zuqc mingh wuov tin-dorngh oc, wuov tin-dorngh maiv nor zuqc yuoqv. Mv baac gaengh taux ziangh hoc mingh oc, maaih maanc yiem naaiv baamh gen oc, gaengh taux mbuo ziangh hoc nor, yuoqv deix, juangv deix diev jienv ndaangc oc. Hnangv naaic nor, zanc-zanc fin-saeng aac, maaih deix hnyouv jiu tong gorngv deix wuic buangh waac oc. Maiv hnyouv ndongc camv baac a'hneiv zipv mienh muoz mbuo yietc zungv dauh dauh hlo faix-faix bieqc naaiv ih ndorm fai ih muonz, mbuo a'hneiv duqv buangh doic, a'hneiv duqv juangc jienv gong zoux fu-sux. Gorngv taux jorm yuoqv nyei jauv, yaac fuqv fin-saeng mbuo jiex wuov laangh nyei dorngx. Yie mbuo wuov California bung aqv, deic-bung yuoqv mv baac mv gaengh maaih yietc hnoi taux mbuoqc yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov, mingh duqv taux 10 fai nor, maaih hnoi i hnoi mi'aqv. Mv baac mv gaengh duqv naaic camv. Wuov dauh nziaauc doic gorngv haaix dauh yiem duqv naaiv California nor, yiem duqv deic nyuoqc aqv nor. Gorngv jatv deix oc. Laengz zingh, laengz zingh naaiv deix buo laengz jeiv nyei, buo dauh fin-saeng duqv jiu tong gorngv wuic buangh nyei waac liuz aqv, gauh kaeqv ni oix gorngv deix wuic buangh nyei waac mborqc kaeqv aqv. Yie zungv gorngv liuz niaa laah, yie gorngv liuz wuic buangh nyei waac lorqc. A'hneiv duqv zipv mienh muoz ziex dauh. Mv zeiz daaih naaiv oc, yie hnoi-hnoi duqv buangh mbuo nyei mienh muoz, caux mienh muoz gorngv waac, ninh mbuo heuc daaih caux mbuo gorngv waac camv nyei, zingh orn hnyouv nyei. Mv baac hnangv gorngv ih muonz naaiv se mbuo duqv caux yietc zungv gorngv waac orqc. Hnangv mbuo tongx nor yietc laanh yietc laanh gorngv waac maaih ziex dauh. Ndau wuov ninh mbuo heuc daaih orn hnyouv laengz zingh aqv. Yaac laengz zingh ziex dauh oc, yiem jienv naaiv laanh maaih ziex dauh yiem naaiv, zanc naaiv baeqv lengh baeqv cietv ziex lengh daaih caux mbuo yiem naaiv laengz zingh. Hnangv naaiv nor yie aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yiem naaiv Taiv deic oc, lengc jeiv nyei gorngv taux COVID nyei jauv gengh zoux gamh nziex deix nyei, deix camv oc. Ih zanc nor yiem Taiv deic nor, buv duqv 18 waanc nyei oc, 18 waanc lengh oc, 180,000 nyei dorngx liuz aqv. Maaih hnangv nor maaih daic nyei taux 5000 lengh nyei oc, 5800 dauh nyei oc. Hnangv naaiv nor ih hnoi liuz aqv, ih hnoi lengc jeiv nyei ih hnoi hnangv daic 61 dauh oc, wuov butv COVID nyei yiem Taiv deic. Hnangv naaiv nor naaiv deix camv oc, yiem naaiv Taiv deic nor maaih mienh butv COVID yiem ndiev Sen Lorh oc, yiem wuov ndiev Hiuv Hingv nor camv nyei, yaac mienh butv daaih mv duqv maaih, mv maaih dorngx mingh oc, mv maaih ndie-sai biauv, mv maaih coux bun ninh mbuo mingh wuov bueix. Hnangv nor maaih deix oix zuqc bueix jienv wuov biauv zuov jienv naaic daic, daic yiem jienv wuov biauv. Liuz aqv, liuz aengx mienh la'guaih daaih zorqv, mv maaih dauh maaih doic oc, zuov ziangh hnoi fai maaih deix zuov ziangh muonz nyei oc, nqa'haav janx cingx daaih dorh cie daaih zuqc yietc zaqc nyei dorh mingh tor yaac dorh mingh liuc leiz, dorh mingh buov oc. Hnangv naaiv nor gengh yiem Taiv deic nor naaiv deix camv se COVID se hniev deix nyei oc. Nor mbuo laanh daux gaux weic laanh oc. Yiem Taiv deic mv bung oc, mv duqv Janx-Zei Guoqv bung hnangv haaix nor, fiev deix mbuox doic oc. Hnangv nor mbuo zuqc laanh daux gaux weic laanh. Yiem Meiv Guoqv bung haiz sekv deix aqv. Ih zanc mv zuqc baqv ndie gaux nyei mv bei oc, mv zuqc buangh wuov mba'zorng yaac duqv nyei nor, mv zuqc buangh mba'zorng yaac duqv nyei nor. Hnangv naaiv nor hiuv duqv lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv bung se hnangv haaix nor oc. Mbuox mienh muoz gorngv wuov, gunv hnoi-hnoi hopv wuom-jorm oc, hopv zaah camv nyei, yietc hnoi daaih buov zaah hopv jienv ziangh diuh jorm nyei dongh wuov, aav lamh haic diemv duqv wuov hopv jienv naaic, hopv jienv naaic ziangh diuh yietc hnoi hopv biaa juqv nzunc. Mv dungx zuov taux benx COVID aqv, hnoi-hnoi hopv zaah benx mbuo nyei ndau wuov, ndau muonz nyei ga'naaiv hopv nor tengx mbuo ndau wuov dongh naaic, dongh bieqc mbuo nyei jaang wuov. Liuz mbuo gorngv Janx-Kaeqv deic-bung ih zanc mv benx se weic zuqc Janx-Kaeqv mienh naaic ninh mbuo hopv zaah nyei, hopv zaah jorm nyei. Wuov haih doqc duqv naaic gaeng yiem mbuo jaang wuov, naaic COVID gaeng. Hnangv nor, liuz nyanc vitamin D3, vitamin D la'haaix, vitamin C la'haaix camv nyei. Hnoi-hnoi nyanc, hnoi-hnoi nyanc jienv, mv zeiz nyanc camv, hnoi-hnoi nyanc jienv yiem. Haih dangv duqv naaic baengc. Yie gorngv, meih gorngv COVID ndau wuov oc, ninh hnamv daaih daic mv taux 5000 mv baac laah ndau wuov hnangv gorngv benx nyei nor, hnangv 200 lengh cin aqv oc, 242,000 aqv, dongh benx nyei mienh. Mv baac ndau wuov longx nyei nor maaih 186,000 longx mi'aqv. Mv baac ih hnoi siang-benx nyei nor maaih 5000, mv zeiz, ndau wuov 5880 naaiv yiem ga'nyiec nyei, aengx caux yie wuov ndau wuov loh, yie wuov loh gu'nyuoz nor maaih 200, naaiv benx ih hnoi maaih siang nyei nor maaih 687 laanh. Mv baac ndau wuov dongh ndau wuov longx nyei nzuonx mingh nor 3600 lengh deix nor butv ga'camv duqv zorc longx fai nzuonx biauv wuov deix oc. Hnamv daaih daic mv gaengh taux 5000 mv bei laah. Yie buatc hnangv gorngv taux, 5000 aqv. Tov zuiz yie mangc dorngc, yie mangc dorngc yie gorngv taux wuov, ih hnoi lengc jeiv nyei ih hnoi benx se 5800 oc, 5800 lengh. Lengc jeiv nyei ih hnoi daic 61 dauh nor oc, ih hnoi nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo mienh muoz yiem Taiv deic nyei oc, yiem Janx-Zei, yiem Laauh deic bung mbuo goux mangc ganh oc. Oc, buang mba'zorng liuz mbuo yaac mingh mienh camv nyei dorngx, mbuo zuqc buang mba'zorng yaac mv dungx ba'laqc mingh mienh camv nyei dorngx oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv mbuo, mbuo ganh yaac zuqc maaih cong-mengh oc. Hnangv naaiv nor goux ganh oc. Hnangv naaiv nor ih muonz nyei hoc dauh oc, mbuo nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv yiem wuov norm leiz-baaix mbuo, dangh mbuo gorngv liuz mbuo hoc dauh dauh mangc deix dienv fangx ndaangc orqc. Ih hnoi lengc jeiv nyei yiem Janx-Zei wuov bung nyei mienh muoz wuov, bungx deix fangx orqc, fungx deix video fangx nangh daaih bun mbuo mangc gaax. Dangh manc-manc ziux ziangh hoc bun ga'kaeqv gorngv gaax yiem haaix norm dorngx. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh mangc naaiv deix fangx nangh orqc. Ih muonz mbuo nyei houx-dauh oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc hiuv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor ceix jiu-baang orqc. Ceix jiu-baang nyei mienh se mbuo maaih orqc wuov jiu-baang nyei mienh gox caux borng-buoz mienh orqc. Hnangv haaix nor naaiv deix mienh se dongh Tin-Hungh ganh ginv daaih orn daaih weic ceix jiu-baang, bun jiu-baang haih henv faaux, hlo faaux, hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux. Liuz ih muonz taux mbuo nyei jiu-baang mienh nyei buonc gong orqc. Hnangv naaiv nor, ih muonz taux mbuo zoux jiu-baang mienh ni, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem jiu-baang, mbuo ganh mv baac maaih mbuo nyei buonc gong. Liuz lengc jeiv nyei, yaac fuqv fin-saeng orqc, oix dorh mbuo daaih hoqc hiuv gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor bieqc daaih benx buonv deic nyei jiu-baang liuz, mbuo weic haaix diuc mbuo oix zuqc bieqc daaih benx buonv deic nyei jiu-baang liuz maaih ziex nyungc nyei orqc. Dongh mbuo oix zuqc juangc jienv hoqc hiuv benx mbuo nyei gong-bou liuz aeqv, aengx maaih nyungc gong-bou dongh mbuo nyei benx mbuo nyei buonc gong, dongh mbuo oix zuqc njiec buoz zoux orqc. Mv gunv wuov ga'liemh fin-saeng orqc, njiec haih gorngv taux gorngv mbuo fongc horc nyei jauv fai ziepc gouv nyei gouv orqc, ziepc gouv nyei gouv fai gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv orqc. Mangc gaax, zanc-zanc fin-saeng yaac aengx jaa jienv gorngv hnangv naaiv nor, naaiv deix nyaanh mbuo hnangv haaix nor dorh mingh longc orqc weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei buonc oc, jiu-baang mienh nyei buonc gong orqc. Hnangv naaiv nor, ndaangc mbuo oix mingh orqc, yaac hoqc hiuv taux naaiv deix jauv, jiu naaiv norm ziangh hoc bun ga'kaeqv gorngv deix video nyei jauv liuz, mbuo duqv juangc jienv mangc deix dien video ndaangc mbuo juangc hoqc Ging-Sou. Video nyei jauv orqc, video nyei jauv naaic ndau wuov maaih dauh ndau wuov gorx nor, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung, ninh mv zeiz yiem wuov jiex bung oc, ninh yiem ndiev bung, nitv jiex ndiev Hồ Chí Minh, ninh gorngv yiem ndau wuov Đà Lạt mv bei deix dorngx orqc. Ninh deix dorngx nor mangc gaax ninh mbuo nyei dorngx, ninh fungx duqv norm video daaih, ninh gorngv, fin-saeng aac, mbuo heuc yie nqaapv fangx daaih, yie mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor zoux nyanc zoux hopv la'haaix nor, naaiv se nqaapv norm fangx bun meih mbuo mangc oc nor. Mbuo se mangc gaax orqc, mbuo se mangc gaax ninh nyei fangx oc. Yie mbuo nyei deic-bung. Zanc fin fin-saeng aac, mangc liuz buatc yie haaix norm dorngx nor fiev mbuox dangh yie mbuo oc. Zanc fin fin-saeng mv baac yiem naaiv nyei. Zanc naaiv cuotv naaiv mbuo mv haiz ninh waac, yie hnamv daaih mbuo mangc naaiv nor nziex haiz ninh waac, mienh haiz ninh mbuo waac lorqc. Yie mbuo nyei biauv yiem ndiev wuov, mangc gaax ndiev baeqc baeqc. Ih naaiv yie jienv guaix dongh wuov zoux ndeic nyei cie gu'nguaaic. Wuom longx aqv. Fei bung nyei. Mienh muoz duqv buatc dongh yie mbuo nyei deic-bung hnangv naaiv. Ngaanc zorng naaic yie mbuo, yie mbuo nor laangz nyei mienh mingh zoux ndeic dongh wuov zuangx laangz ziqc nyei mingh tong naaic ngaanc mborqv gorn naaic. Zingh Tin-Hungh bun mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv duqv maaih lingh baengh zoux oc. Wuom yaauc nyei. Jangx taux maaih deix zoux lingh yiem wuov yietc kang yietc kang wuov nzueic gorx. Yie guei mba'naaiv bun mienh muoz mangc. Naaiv ขั้นบันได Mbuo gorngv heuc yie mbuo yiem haaix guei deix yie mbuo deic-bung bun mbuo mangc. Janx-Taiv maaih naaiv ขั้นบันได yiem ทาง wuov แม่ฮ่องสอน oc. Oc, se laengz zingh dauh ndau wuov gorx oc, dongh meih fungx daaih nor, ih zanc yie duqv bungx cuotv bun mienh yietc zungv duqv mangc gorngv mbuo yiem nyei dorngx naaic se hnangv haaix nor, buatc yaauc, buatc lingh yaauc haic, mbuom yaauc haic, zoux lingh nyei ziangh hoc aqv. Laaix meih buatc nyei fai? Daaih lai nyei internet daaih mv gaengh nangc yaauc mv bei oc, baac mv benx haaix nyungc oc. Daaih buatc ninh dingc dingc deix. Hnangv naaic nor mbuo fungx bun norm ziangh hoc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc. Ov, lai nzuonx daaih bun deix lai ziangh hoc fai? Bun deix ziangh hoc lai. Lai, meih nzuonx daaih nor meih internet hnangv nor mv bei. Tov zuiz. Ok. Ok, hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh gorx oc, dongh meih duqv ziux deix oc, fangx daaih bun yie mbuo duqv mangc deix oc, gorngv yiem wuov ndiev Janx-Zei Guoqv yiem ndiev oc, ภาคใต้ bung oc, hnangv naaic nor, dongh Naamh Bung wuov oc, Janx-Zei Naamh wuov bung oc, gengh maaih ndau baengh camv nyei oc, liuz maaih lingh baengh nyei wuom yaac longx gorx oc, hnangv naaic nor wuov jiex daqv bung nor orqc, gengh juiz nyei mbong, mbong hlang nyei orqc. Hnangv naaic nor maaih qangx mbuo yietc zungv mienh muoz aac, mbuo yietc zungv maaih qangx nor mbuo mingh mangc deix ninh mbuo orqc, mingh njaaux deix ninh mbuo, mingh orn hnyouv deix ninh mbuo. Haaix dauh mingh oc, haaix dauh mingh mborqv deix mbu'ndoqv orqc, sung deix buoz njiec naaiv daaih. Mv douc naaiv mingh jienv duqv laah, mv douc naaiv ninh maaih baengc hlo haic mingh jienv duqv. Mingh naaiv daux gaux jienv Tin-Hungh dorh. Se gorngv youz jiex bung haaix dauh oix nqaapv deix mbuo nyei fangx daaih ndau wuov, youz jiex mbong bung nor gauh nzueic haic, bung mv baac maaih nzueic nyei. Nqaapv deix daaih bun mbuo duqv nyei oc. Wuov jiex Cao Bằng wuov bung oc, Dongh Naamh fai baqv bung oc. Hnangv naaic nor maaih meih mbuo ziux deix fangx, ziux deix zorng, ziux deix ndeic orqc, bun yie mbuo duqv mangc orqc. Hnangv naaic nor wuov, jangx yie gorngv taux wuov naaic gaax wuov Zanc Fim fin-saeng eix leiz se jangx ninh mbuo bungx cuotv wuov norm video naaic yiem haaix norm dorngx fin-saeng mangc liuz buatc, buatc nyei fai wuov nyungc hnangv lorqc. Zieqv gorngv norm dorngx yiem haaix norm laangz nor hnangv lorqc. Fin-saeng cuotv naaiv daaih duqv dau meih mv bei. Ninh dau meih. Ok. Ok, hnangv naaic nor mbuo mbenc ziangx mienh muoz, mbuo mbenc ziangx oix mingh muangx fai mbenc mingh buangh fin-saeng njaaux mbuo gorngv taux orqc, mbuo hnangv haaix nor bieqc benx buonv-deic jiu-baang oix buangh yaac fuqv fin-saeng. Mbuo mbenc ziangx oix muangx buo dauh fin-saeng nor mbuo zatv deix mba'ndoqv, zatv deix hnyouv qaqv oc, deix mba'nziu bun naaiv deix buo dauh fin-saeng oc. Orqc, hnangv naaic nor bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih weic njaaux Ging-Sou yiem ih muonz bun mbuo orqc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng yaac aengx dorh mbuo jiez gorn daux gaux liuz borqv jienv njaaux jienv mingh oc, fin-saeng aac. Ok, naaiv mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih qangx duqv buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv ziem lorz Tin-Hungh nyei za'eix yiem Ging-Sou nyei waac tengx yie mbuo lingh wuonh hlo faaux yiem Tin-Hungh, bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, yaac haih longc yie mbuo nyei ziangh maengc yiem doix Tin-Hungh nyei za'eix fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh yienc yie mbuo, dorh yie mbuo bieqc hnyouv yaac ngorc oix muangx yaac aengx maaih suonc hnyouv oix ei jienv zoux mbuoqc Tin-Hungh nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ndau wuov ih ndorm se oix gorngv taux jiu-baang mienh nyei buonc orqc. Jiex daaih mbuo gorngv taux jiu-baang mienh gox, gorngv taux borng-buoc mienh, goux mangc jiu-baang. Ih ndorm oix gorngv taux mbuo jiu-baang mienh. Ndau wuov mv gunv jiu-baang mienh gox, mv gunv ndau wuov borng-buoc mienh fai yietc zungv mbuo juangc jienv benx yietc norm sin fu-sux ei Tin-Hungh bun daaih nyei za'eix, fai mbuo benx jiu-baang mienh yaac fih hnangv nyei. Ih ndorm oix gorngv taux mbuo bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh. Mv hiuv duqv ndau wuov aqc duqv lorz waac gorngv norm, se gorngv yie hlo yiem Janx-Taiv deic-bung yie gorngv taux เข้าเป็นสมาชิกคริสตจักรท้องถิ่น nor, ndau wuov yie haiz hungh hec bieqc hnyouv nyei. Mv baac aengx gorngv taux เป็นสมาชิกคริสตจักร joux waac naaic yiem mbuo mienh waac, mv hiuv duqv ndau wuov aqc duqv lorz nyei nor, se daaih gorngv bieqc benx buonv-deic jiu-baang nyei mienh. Hnangv nor, bieqc benx ndau wuov buonv-deic jiu-baang nyei mienh. Bun mbuo buatc taux gorngv dauh dauh Yesu mienh naaic oix zuqc bieqc benx yietc norm buonv-deic jiu-baang nyei mienh nyei baeqc fingx aqv. Benx jiu-baang mienh nyei baeqc fingx oc. Ndau wuov se bieqc naaic mingh aeqv, mbuo duqv juangc jienv yiem buonv-deic jiu-baang fu-sux benx yietc biauv mienh wuov nyungc. Se ih ndorm nyei gorngv nyei jauv-louc se hnangv nor. Ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se maaih domh zuangx jiu-baang oc. Domh zuangx jiu-baang, liuz aengx maaih buonv-deic jiu-baang oc. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, bieqc benx, aengx da'nqaang daaih benx daauh norm wuov oc, bieqc benx buonv-deic jiu-baang se mbuo maaih Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 12, 13 yiemc, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz, benx yietc norm sin. mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz benx yietc norm sin, yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo goiv hnyouv sienx Yesu daaih, ndau wuov mbuo duqv laengz jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz naaic maaih eix leiz taux mbuo caux Yesu juangc daic, juangc pa'nangh, juangc biopv liuz juangc pa'nangh. Liuz yaac maaih eix leiz gorngv, yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh gan Yesu, mbuoqc Yesu aqv, laengz benx Yesu nyei baeqc fingx aqv, zoux ei Yesu nyei eix aqv. Jiex wuom nyei leiz aengx maaih da'faam norm eix leiz se juangc caux yie nyei gorx-youz benx yietc norm sin aqv. Jiex wuom nyei leiz naaic, hnangv naaic nor mbuo yietv jiex wuom nyei leiz naaic mbuo laengz bieqc daaih juangc caux jiu-baang dongh ninh mbuo sienx ndaangc wuov deix benx yietc norm sin aqv, gapv benx yietc norm sin aqv, benx yietc biauv mienh aqv hnangv nor. Nor mv baac mbuo yietv gapv daaih benx yietc biauv mienh yiem buonv-deic jiu-baang liuz, mbuo yaac duqv benx domh zuangx nyei Giduc mienh. Da'nyeic norm slide gorngv taux domh zuangx nyei jiu-baang. Jiu-baang maaih domh zuangx jiu-baang. Domh zuangx jiu-baang maaih eix leiz gorngv ziex norm buonv-deic jiu-baang gapv daaih benx domh zuangx jiu-baang nyungc. Ziex norm buonv-deic jiu-baang gapv daaih benx domh zuangx jiu-baang. Liuz aeqv, ziex fingx mienh, maiv gunv Baptist jiu-baang fai Pentecost jiu-baang fai ndau wuov Presbyterian jiu-baang fai ndau wuov ganh nyungc dongh wuov ninh mbuo sienx Ziouv Yesu zoux ndau wuov Maa^si^yaa wuov deix, zoux Njoux Ziouv wuov deix, yietc zungv sienx fih hnangv nyei mienh naaiv mbuo benx domh zuangx nyei jiu-baang. Maiv gunv benx Janx haaix nyungc, haaix fingx Janx, haaix fingx gorngv haaix nyungc waac naaiv lungh ndiev, gapv daaih benx yietc norm sin, benx domh sin, benx maaih Yesu zoux m'nqorngv, benx domh zuangx jiu-baang. Janx-Meigaa waac Universal Church, Universal se yietc zungv lungh ndiev mienh, sienx Yesu nyei mienh, se benx domh zuangx jiu-baang. Lomh nzoih maiv gunv ndau wuov meih benx haaix fingx mienh, meih yiem haaix norm deic-bung, da'faanh mbuo yietv hiuv yietv buatc ninh mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu caux mbuo fih hnangv nyei. Ndau wuov maaih Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv fih hnangv nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic caux mbuo juangc biauv mienh benx domh zuangx jiu-baang. Naaiv se benx domh zuangx jiu-baang oc. Mv baac yiem domh zuangx jiu-baang ga'ndiev naaic maaih buonv-deic jiu-baang. Buonv-deic jiu-baang se mbuo sienx kaux Tin-Hungh yiem haaix norm laangz, mbuo maaih mbuo nyei buonv-deic nyei ndau wuov hmuangv doic jiu-baang, mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh benx yietc norm sin caux wuov norm jiu-baang. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, yiem Gaa^laa^tie da'1 zaang da'2 yiemc, Baulo fiev fienx bun Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Yiem Gaa^laa^tie Saengv ganh hnangv, zungv aengx maaih ziex norm jiu-baang. Baulo fiev fienx bun Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Eix leiz se Gaa^laa^tie Saengv naaic maaih camv norm mungv, yietc norm mungv naaic maaih ninh mbuo nyei buonv-deic jiu-baang, naaiv benx zuangx jiu-baang se hnangv nor. Hnangv naaic maaih ganh nyei jiu-baang. Hnangv yie mbuo Portland naaiv yie mbuo maaih ganh nyei jiu-baang. Yiem naaiv heuc wuov Mienh Fellowship Baptist Church benx mbuo ganh, dongh yie mbuo yiem norm jiu-baang, buonv-deic jiu-baang. Liuz aeqv, yiem Laauc Yaangh Sou mbuo yaac duqv buatc yiem da'2 zaang oc, yiem Asia Minor wuov, maaih camv norm, maaih siec norm jiu-baang. Tin-Hungh mbuox Yo^han fiev fienx bun deix buonv-deic jiu-baang ni. E^fe^so jiu-baang, da'1 norm, yiem da'2 zaang da'1 yiemc. Jiex daaih da'8, da'2 zaang da'8 yiemc, Saa^me^naa jiu-baang ni, naaiv benx yietc norm buonv-deic jiu-baang. Jiex daaih aengx maaih Mbe^gaa^mam jiu-baang ni, yiem naaic Esie Saengv maaih, aengx maaih Mbe^gaa^mam jiu-baang. Liuz jiex daaih da'feix norm jiu-baang, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, benx yietc norm buonv-deic jiu-baang oc. Se mbuo mangc taux da'3 zaang aengx maaih Saaditc jiu-baang ni, maaih ganh nyei buonv-deic mbuox, maaih ganh nyei buonv-deic mbuox liuz benx yietc norm jiu-baang yiem naaic Saaditc mungv. Jiex daaih aqv, Philadelphia Mungv yaac maaih Philadelphia nyei buonv-deic jiu-baang nyei. Liuz aengx Laodicea jiu-baang, ninh Laodicea Mungv yaac maaih Laodicea buonv-deic jiu-baang. Orqc, ih zanc nor mbuo buatc maaih norm baav mungv maaih nduov wuov i buo norm jiu-baang yaac maaih hnangv Richmond, maaih i buo biei norm jiu-baang ni, nduov wuov kuh liemh fin-saeng yiem wuov maaih ninh mbuo buonv-deic jiu-baang. Orqc, hnangv naaic, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh da'faanh jiex wuom nyei leiz liuz, mbuo horpc zuqc nduov wuov bieqc benx yietc norm buonv-deic jiu-baang nyei jiu-baang mienh nyei, yiem dingc wuov norm jiu-baang, weic juangc jienv ceix wuov norm jiu-baang nyei. Ih hnoi yie se gorngv taux buonv-deic, bieqc benx buonv-deic nyei jiu-baang mienh, fai bieqc benx สมาชิกสมบูรณ์ของคริสตจักรท้องถิ่น, bieqc benx mbuo jiu-baang mienh nyei wuov norm dorngx nyei jiu-baang mienh nyungc. Gorngv taux Janx-Taiv waac, nduov wuov, haih tengx Việt Nam mienh muoz, mv baac tov Việt Nam mienh muoz tengx jienv lorz joux waac dongh gorngv bieqc benx buonv-deic jiu-baang nyei, nduov wuov, America waac gorngv member, nduov wuov fai nduov wuov benx jiu-baang mienh. Hiuv duqv guei liemh fin-saeng tengx deix yie fai nduov wuov zoih fin-saeng tengx deix yie, buonv-deic jiu-baang nyei mienh fai local church nyei member, horpc zuqc hnangv nor gorngv. Kei njiec guon jienv wuov maaih nyei. Nduov wuov, local church naaiv daaih benx buonv-deic zeiz mi'aqv. Mv baac gorngv ท้องถิ่น wuov norm naaiv se hnamv daaih benx pou-tong nyei jiu-baang hnangv lorqc. Yie naaiv yie hnangv naaic gorngv. Yie oix naaic สมาชิกคริสตจักรท้องถิ่น สมาชิก joux waac. Naaic, joux naaiv daaih porv mengh hnangv lorqc. Yie hnamv daaih mbuo mienh waac daaih mv maaih aqv. Mbuo bieqc benx wuov buonv-deic jiu-baang nyei yietc dauh nduov wuov yiem naaic nyei mienh wuov nyungc. Naaiv se benx nduov wuov สมาชิกคริสตจักรท้องถิ่น wuov nyungc. Dauh dauh Giduc mienh oix zuqc bieqc benx buonv-deic jiu-baang nyei mienh wuov nyungc. Nduov wuov weic haaix nyungc? Mbuo gorngv taux weic haaix diuc oix zuqc benx. Da'yietv se weic Giduc, zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Mbuo zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Mbuo buatc Giduc naaic ninh dingc ninh ganh weic jiu-baang nyei. E^fe^so da'5 zaang nyei 15 yiemc, Giduc hnamv jiu-baang yaac weic jiu-baang siev maengc. Hnangv nor, ninh Yesu hnamv jiu-baang, siev maengc maaiz jiu-baang, zuoqc jiu-baang nzuonx daaih. Hnangv naaic Yesu mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh fai Giduc nyei sin, liuz laengz bieqc mingh tengx jienv siev mbuo nyei qaqv, siev mbuo nyei ziangh hoc, siev mbuo nyei nduov wuov maengc juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei sin, ceix nduov wuov Tin-Hungh nyei biauv zong mienh nyei. Mv zeiz gorngv, ov, yie mingh haaix ndau yaac duqv, mingh dangh wuov, mingh dangh naaiv, liuz aeqv, mingh sau i norm leiz-baaix, mingh muangx norm leiz-baaix dorngh zunh doz, norm leiz-baaix mingh muangx norm leiz-baaix dorngh zunh doz, muangx ninh mbuo zunh doz. Naaic benx hnangv saau laangz nyei mienh nor, mv maaih ganh nyei buonv-deic aqv. Mbuo dauh dauh horpc zuqc siev maengc siev qaqv juangc yietc norm jiu-baang yiem naaic, hnangv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, ninh siev ninh maengc weic jiu-baang nyungc. Naaiv se benx da'yietv oc. Da'nyeic, weic maaih dorngx gengh longc mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo bieqc yietc norm jiu-baang benx buonv-deic jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo duqv maaih mbuo nyei dorngx longc mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo benx saau laangz, saau jienv mingh nyei mienh, yietc norm leiz-baaix bieqc mangc wuov norm jiu-baang, leiz-baaix bieqc mangc wuov norm jiu-baang, mangc ninh mbuo zoux leiz-baaix, caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei, mv baac mbuo ganh maiv yiem dingc nor, wuov norm jiu-baang mienh yaac dongh mbuo mingh juangc ninh mbuo zoux leiz-baaix wuov, ninh mbuo yaac maiv buatc mbuo nyei maengc, yaac mv hiuv duqv mbuo nyei sienx fim, yaac mv hiuv duqv mbuo maaih hnyouv zingh nyeic. Aeqv, mbuo yaac mv duqv seix mangc mbuo nyei zingh nyeic, gorngv mbuo nyei zingh nyeic maaih haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo za'naaic benx nduov wuov, benx kaeqv mienh nyei saau mangc hnangv aqv. Aeqv, maiv duqv caux jienv yiem liuz aeqv, caux jienv bun fin-saeng tengx mbuo zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic. Liuz mbuo yaac maiv dorngx fu-sux. Mbuo maiv dorngx fu-sux daaih nor, mienh yaac mv hiuv duqv gorngv meih maaih haaix nyungc zingh nyeic, jiu haaix nyungc gong bun meih zoux. Meih yaac mv duqv hoqc longc meih nyei zingh nyeic bun ninh hiaangx jienv faaux. Hnangv nor, naaiv se 1 Bide 4 zaang 7, 11 mingh taux 11 yiemc oc. Yiem 10 yiemc mingh gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic, meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic ni. Se gorngv mbuo yiem bieqc benx yietc norm jiu-baang mienh liuz aeqv, mbuo duqv seix mangc mbuo nyei zingh nyeic liuz, mbuo jiez gorn fu-sux liuz, mbuo cingx daaih hiuv duqv mbuo nyei zingh nyeic. Mv jiez gorn fu-sux nor, mbuo mv hiuv mbuo nyei zingh nyeic aqv. Mbuo jiez gorn seix fu-sux mangc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic yie liouc yiem norm dorngx liuz, mbuo duqv aengx jaa longc mbuo nyei zingh nyeic camv jienv mingh douc Tin-Hungh nyei waac, gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Nduov, fu-sux, za'gengh fu-sux hnangv nor. Liuz aeqv, nduov, cuotv fim tengx mienh, mbuo ziouc longc mbuo cuotv fim tengx mienh nyei jauv fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei zingh nyeic nqaengc jienv mingh aeqv, jiu-baang, dongh wuov mbuo yiem norm jiu-baang ziouc buatc, ziouc zipv mbuo, ziouc aengx bun mbuo maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh duqv njang-laangc ni, bun mienh ceng mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv se benx da'nyeic nyungc oc. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo maaih dorngx gengh longc mbuo nyei zingh nyeic, liuz ceix mbuo nyei zingh nyeic hiaangx faaux. Da'faam weic haaix diuc? Weic tengx mbuo nyei lingh wuonh hlo. E^fe^so Sou 4 zaang 11 mingh taux 13 yiemc. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz zuangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Hnangv nor, hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu yiem tin-dorngh ceix zingh nyeic njiec daaih bun jiu-baang nyei mienh, dongh benx buonv-deic jiu-baang wuov, bun ninh mbuo maaih deix duqv zoux gong-zoh, maaih deix duqv douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng njaaux Ging-Sou. Liuz aengx maaih ziex nyungc zingh nyeic, gorngv mbuo mangc 1 Ko^lin^to 12 zaang maaih ziex nyungc zingh nyeic. Dauh dauh zoqc zoqc maaih yietc nyungc zingh nyeic daaih longc yiem jiu-baang gu'nyuoz fu-sux. Jiu-baang benx mbuo nyei dorngx, longc zingh nyeic nyei dorngx, ceix mbuo nyei zingh nyeic henv faaux, hiaangx faaux nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih buonv-deic jiu-baang nor, mbuo mv maaih qangx duqv longc mbuo nyei zingh nyeic, mv maaih qangx duqv hinc mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux. Beiv hnangv Baulo, Baulo goiv hnyouv sienx liuz Tin-Hungh, Baulo nqa'haav ninh bieqc mingh, mingh taux yiem jienv wuov ninh nyei buonv-deic jiu-baang liuz aeqv, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei leiz liuz, nqa'haav ninh mingh taux An^ti^okc jiu-baang ni. An^ti^okc jiu-baang zieqv duqv ninh nyei zingh nyeic benx zunh kuv fienx, benx wuov haengh douh, douc Tin-Hungh nyei waac, caux wuov Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo ziouc maan buoz ninh, fungx ninh cuotv. Ninh hinc ninh nyei zingh nyeic taux zunh kuv fienx nyei zingh nyeic. Ninh wuov maaih hnyouv zunh kuv fienx, ninh longc zunh kuv fienx zingh nyeic yiem naaic ceix liepc jiu-baang liuz, jiu-baang ziouc buatc ninh nyei zingh nyeic ziouc orn ninh, maan buoz ninh, fungx ninh cuotv. Se gorngv ninh mv maaih buonv-deic jiu-baang nor, liemh zungv wuov mv maaih dauh zieqv duqv ninh nyei zingh nyeic, ninh yaac wuov maiv duqv jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, haaix norm buonv-deic jiu-baang fungx ninh cuotv aqv. Hnangv naaic, Liuz aeqv, mbuo duqv longc mbuo nyei zingh nyeic, dauh dauh longc ganh nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh yiem buonv-deic jiu-baang nor, naaiv norm jiu-baang ziouc hiaangx faaux, henv faaux nyei. Ei mbuo nyei sin nyei, meih benx sin nyei yietc nyungc wuov, mbuo ziouc duqv longc zingh nyeic. Naaiv se benx weic haaix diuc? Weic da'faam se weic haaix diuc mbuo zuqc benx buonv-deic jiu-baang nyei mienh? Weic zuqc mbuo da'faam nyungc se weic tengx mbuo ganh nyei lingh wuonh hlo. Mbuo ganh yietc zei fu-sux Tin-Hungh aeqv, mbuo nyei lingh wuonh yietc zei benx domh mienh. Gorngv mv fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo yietc liuz muangx mienh nyei mienh hnangv nor, mbuo lingh wuonh mv haih hlo nyei. Mbuo yietc liuz mv duqv qangx fu-sux naaic, mbuo nyei lingh wuonh maiv henv. Fu-sux nyei mienh cingx daaih maaih lingh wuonh henv benx domh mienh siepv. Da'feix oc, weic haaix diuc mbuo zuqc bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh? Weic zuqc jiu-baang se benx hmuangv doic. Jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. E^fe^so 2 zaang 19 yiemc. Hnangv naaic, meih mbuo janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Hmuangv doic se benx wuov Meigaa waac gorngv family, benx ครอบครัว, se benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, mbuo bieqc benx buonv-deic nyei jiu-baang mienh, benx member yiem yietc norm buonv-deic jiu-baang naaic, mbuo caux ninh mbuo benx hmuangv doic aqv. Liuz mbuo duqv hinc mbuo nyei benx hmuangv doic nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Kaeqv mienh se daaih nziaauc dangh baav, mv baac hmuangv doic naaic hnangv nor, caux jienv yiem, caux jienv nyanc, caux jienv ndo wuov meih goux yie, yie goux meih, liuz caux jienv liuc leiz biauv zong nyei gong. Liuc leiz biauv zong nyei gong. Hnangv naaic mbuo benx buonv-deic jiu-baang naaic, mbuo duqv caux jienv liuc leiz wuov norm jiu-baang nyei gong-bou nyei. Ndaam-dorng wuov norm jiu-baang, buonv-deic jiu-baang nyei gong-bou. Hnangv nor, mbuo dauh dauh Yesu mienh horpc zuqc bieqc benx yietc norm buonv-deic jiu-baang, benx biauv mienh, biauv nyei biauv zong mienh. Yiem naaic naaic mbuo haih duqv goux doic, goux yie nyei lingh wuonh nyei muoc, goux yie nyei lingh wuonh nyei nziex, goux yie nyei lingh wuonh nyei youz. Mbuo sienx ndaangc benx lingh wuonh nyei gorx. Liuz aeqv, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv daaih, mbuo siang-sienx nyei mienh benx mbuo lingh wuonh nyei youz. Aeqv, mbuo benx domh gorx aqv, mbuo zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc, hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh, hnangv haaix nor gan Tin-Hungh nyei leiz, hnangv haaix nor ndorm muonz buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Liuz aeqv, mbuo nyei sienx fim nyei youz aeqv, gan jienv mbuo, mbuo nyei sienx fim nyei muoc gan jienv mbuo, zuotc jienv mbuo, hlo yiem Tin-Hungh nyei aqv. Liuc leiz, meih liuc leiz yie, yie liuc leiz meih, meih yienx yie, yie yienx meih, yiem biauv zong doic. Liuz meih baav yie, yie baav meih, zeiz nyei haac, mbuo nyei gorx-youz naaic. Mbuo zoux mv horpc nor, mbuo nyei gorx baav mbuo, mbuo buatc mbuo nyei gorx mv horpc, mbuo yaac mbuox mbuo nyei gorx gorngv, hnangv meih mv horpc. Liuz maaih dorngx hoqc hiuv hnangv nor caux doic caux jienv nyei, maaih dorngx nqaapv m'nqorngv deix nyei, zeiz nyei haac, maaih dorngx fin-saeng deix nyei, maaih dorngx buatc mv fih hnangv nyei. Mv baac hoqc hnangv haaix nor haih guangc zuiz bun doic daaih hnangv mbuo benx muoz-doic nor. Mv gunv mbuo ndongc haaix maaih waac, mv baac mbuo caux se daaih mbuo nyei nziaamv-feix daaih benx juangc biauv mienh, mbuo daaih zuqc guangc zuiz liuz aengx caux jienv yiem mingh. Naaiv hoqc benx hmuangv doic nyei aqv. Hnangv naaiv mbuo benx jiu-baang mienh mbuo horpc zuqc hoqc, mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh benx hmuangv doic. Mbuo horpc zuqc benx yietc norm jiu-baang. Mv zeiz gorngv, Ov, yie youz haic mv dauh, yie mv caux ninh mbuo zoux aqv, yie mingh, yie mv oix caux yiem jiu-baang, buonv-deic jiu-baang aqv. Waac camv haic. Yie guaih mingh zueiz jienv norm leiz-baaix mingh muangx dangh wuov dauh zunh doz, norm leiz-baaix mingh muangx dangh wuov dauh zunh doz. Hnangv naaic nor naaic, yietc dangh yaac lingh wuonh mv haih hlo, yietc dangh yaac mv haih hoqc caux mienh juangc yiem, caux mienh yiem maiv njiec, daaih aqv, nduov suiv jienv mingh, suiv jienv mingh. Maaih deix zuqc laaix mbuo ganh mv zeiz. Nor maaih diuh gouv nor gorngv juv buoz-laaix nor, juv buoz-laaix ninh mingh bueix haaix ndau yaac nduov sin sietv nyaiv nyaiv. Liuz ninh mingh mangc gorngv, Aav, norm dorngx mv benx bueix. Aengx nquaqv sin daaih mingh bueix ganh norm dorngx, aengx sietv aqv, aengx nyaiv nyaiv nyaiv, aengx nquaqv sin daaih mangc mangc norm dorngx, Aav, norm dorngx mv benx bueix, mingh ganh norm dorngx. Mangc doic ganh buoz-laaix nyei aqv. Maaih camv nyei, tov mv oix bieqc benx jiu-baang buonv-deic mienh. Mv zeiz dauh dauh oc. Maaih deix mv gaengh bieqc hnyouv, cingx daaih mv oix. Maaih deix laaix ganh nyei fiem-fingx caux mienh yiem mv njiec, liuz mv kangv guangc zuiz, mv kangv zorc ganh. Liuz aeqv, mingh haaix norm dorngx yaac haiz sietv, mingh haaix norm dorngx yaac haiz ganh yiem mv njiec caux mienh aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc goiv hnyouv. Gorngv mbuo maaih buonv deix jiu-baang nor, Ging-Sou gorngv hlieqv nzioux hlieqv, hlieqv nzioux hlieqv. Naaiv nduov wuov mbuo corc jienv mbuo nyei gorx-youz yiem naaic, mbuo laengz bun mbuo nyei gorx-youz nzioux mbuo. Mbuo yaac zorc mbuo nyei gorx-youz, meih zorc duqv yie, yie zorc duqv meih, mbuo longx jienv faaux, ziangh horngh jienv faaux, zuangv Tin-Hungh jienv faaux. Se da'feix oc, weic haaix diuc mbuo benx buonv deix jiu-baang mienh? Da'hmz, weic zuqc jiu-baang gapv daaih benx Giduc nyei sin qiemx zuqc doic. Yiem naaiv norm fangx zeiv, nduov wuov yiem Ging-Sou 1 Ko^lin^to 12 zaang 27 yiemc, meih mbuo se Giduc nyei sin, meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang naaic maaih camv dauh mienh nyei, mv baac yietc dauh mienh naaic zoux sin nyei yietc nyungc. Maaih eix leiz gorngv meih benx buoz, meih benx buoz-ndoqv ziangv, yie benx buoz-ndoqv mbu'ndongx, yie benx buoz-ndoqv dorn, yie benx buoz-sei cuotv, yie benx buoz-sei cuotv, meih benx nduov wuov zaux, nduov wuov, meih benx zaux ndoqv fai meih benx cing-mborqc fai. Sin naaic maaih camv nyungc gapv benx yietc norm sin. Giduc mienh yietc dauh naaic benx yietc nyungc yiem sin gu'nyuoz nyei aqv. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mbuo mv mingh gapv caux yietc norm jiu-baang nor, mbuo mv duqv hnangv sin oc. Sin naaiv mbuo nyei buoz-sei cuotv naaiv mbuo hngaqv mingh zoi jienv huaav lomc nor, zeiz haac, ninh mv gapv caux benx yietc norm sin nyungc aqv. Mbuo nduov wuov maiv duqv caux jienv doic benx yietc norm Giduc nyei sin. Hnangv nor, sin naaic maaih yietc norm dorngx naaic maaih yietc nyungc gong, mv zeiz buoz maaih buoz nyei gong, buoz-ndoqv maaih buoz-ndoqv nyei gong, buoz-ndoqv dorn maaih buoz-ndoqv nyei gong, buoz-ndoqv dorn nyei gong, zeiz haac. Mienh muoz longc jiex buoz-ndoqv dorn zoux nyungc normh sietv, maaih lamh longc nyei. Buoz-ndoqv dorn, mbuo dauh dauh benx sin nyei yietc nyungc naaic, maaih lamh longc, maaih ninh ganh maaih lamh longc nyei aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv, mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx yietc norm sin. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Sin naaic meih mv nqemh yie, yie mv nqemh meih aqv. Meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Hnangv naaic, mbuo bieqc benx buonv-deic jiu-baang naaic, mbuo duqv hoqc norm dorngx. Mbuo duqv nduov wuov, Janx-Meigaa waac gorngv exercise norm dorngx. Mbuo duqv nduov wuov longc naaiv norm sin nyei jauv daaih ceix mbuo, nduov wuov duqv njiec buoz zoux mbuo nyei juangc norm sin nyei gong aqv. Dauh dauh mienh oc, mv zeiz fin-saeng wuov deix hnangv, dauh dauh mienh, da'faanh sienx Yesu mv gunv m'jangc m'sieqv oc, fu'jueiv domh mienh benx yietc norm sin oc, juangc benx yietc norm sin. Mv gunv maaih, cingx mbuo duqv doqc 1 Ko^lin^to 12 zaang 13 yiemc wuov gorngv, mv gunv jomc fai maaih, m'jangc fai m'sieqv, Janx fai Yiutai Mienh fai Janx, ni gapv benx yietc norm sin. Hnangv naaic yiem sin gu'nyuoz naaic, meih mv nqemh yie, mv nqemh meih, mv nqemh jomc fai mv nqemh maaih fai mbuo juangc norm sin. Yiem sin gu'nyuoz naaic, meih mv nqemh gorngv meih guai haic doqc sou hlang fai maaih deix mv duqv doqc sou hlang, mv nqemh doic. Mbuo meih qiemx zuqc yie, qiemx zuqc meih aqv. Hnangv sin nor, hnangv jangx mbuo buatc nor, mv bung buoz yaac mv haih nqemh mv bung buoz. Mbuo mv haih nqemh doic aqv, weic zuqc mbuo juangc benx norm sin aqv. Yiem haaix duqv hoqc hiuv naaiv? Yiem buonv-deic jiu-baang. Yiem haaix duqv longc norm dorngx? Yiem buonv-deic jiu-baang. Buonv-deic jiu-baang, se gorngv mbuo bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh naaic, mbuo duqv longc naaiv aqv. Hnangv naaic, da'hmz se bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh se weic zuqc mbuo gapv benx yietc norm sin. Mbuo haih duqv nduov longc yietc norm sin nyei jauv daaih fu-sux, meih fu-sux yie, fu-sux meih. Liuz juangc jienv aengx fu-sux ga'nyiec nyei mienh, dongh mv sienx Tin-Hungh caux jienv. Jiez gorn mbuo hoqc fu-sux mbuo nyei ganh gorx-youz doic, benx yietc norm sin, meih tengx yie tengx meih, meih qiemx zuqc yie qiemx zuqc meih. Liuz nqa'haav mbuo haih gapv qaqv daaih mbuo tengx ga'nyiec nyei mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, aengx tengx ninh mbuo dongh ninh mbuo kouv ngorc nyei ziangh hoc hnangv nor. Naaiv se weic naaiv. Jiex daaih weic bun buonv-deic jiu-baang nyei mienh gox goux mangc mbuo. Bun mbuo haih duqv bun buonv-deic jiu-baang nyei dengv bieiv mienh ceix mbuo nyei sienx fim, goux mangc mbuo, kuinx mbuo, tengx mbuo dongh qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Naaic aqv benx wuov Ging-Sou yaac mbuox mbuo hnangv nor. Yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc, oix zuqc muangx meih mbuo nyei jiu-baang bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv, ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo. Se gorngv mbuo mv bieqc buonv-deic jiu-baang mienh, mbuo mv maaih dauh gunv mangc mbuo, goux mbuo, mv maaih zoux fin-saeng nyei mienh njaaux Ging-Sou bun mbuo lingh wuonh hlo, mv maaih ndau wuov borng-buoz mienh daaih njaaux jienv mbuo, tengx jienv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Nor ndau wuov mbuo zoux haaix nyungc, mbuo yaac mv maaih dauh kuinx mbuo, mv maaih dauh zorc mbuo. Nor hnangv nor, mbuo za'naaic benx yietc dauh dongh wuov zuqc zuiz haih ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo leih go jienv Tin-Hungh mingh. Liuz aeqv, maaih deix yaac ndau wuov zoux bun hmuangv doic faatv nzaanx nzengc. Maaih dauh baav mienh naaic, yietv ziqc zuiz fai zoux dorngc, za'naaic biaux jiu-baang, gorngv nqemh jiu-baang, oix daaih njaaux ninh mbuo, daaih la'nyauv ninh mbuo nyei sic, yie ganh nyei sic, yie ganh nyei hmuangv doic nyei sic. Hnangv naaic, ndau wuov caux jienv jiu-baang naaic aqv, yietv maaih haaix nyungc daaih nyei hmuangv doic zoux mv muonz horngc nyei sic fai ni, naaic ninh mbuo oix daaih njaaux yie mbuo, kuinx yie mbuo, ninh mbuo mangc yie mbuo mv faaux mueic, biaux mingh ganh norm jiu-baang, biaux cuotv jiu-baang mingh. Hnangv haaix nor? Dongh naaic aqv, gauh horpc zuqc qiemx zuqc jiu-baang zorc mbuo nyei aqv. Jiu-baang maaih ndau wuov kuinx nyei jauv, jiu-baang maaih dingc zuiz nyei jauv, bun ninh haih duqv dingh gong douc fai bun ninh haih duqv ndau wuov zorc ninh nyei maengc daaih aengx zoux horpc. Naaic se gorngv mbuo mv yiem buonv-deic jiu-baang nor, ndau wuov mv muangx jiu-baang goux mbuo, mbuo kungx biaux. Maaih hmuangv doic ปัญหา biaux, maaih hmuangv doic ปัญหา biaux nor, ninh nyei maengc naaic za'naaic yietc liuz hnangv nor. Ninh nyei m'jangc dorn zoux hnyouv camv dorh jienv ninh nqox biaux jiu-baang mi'aqv. Liuz nzunc hnoi ninh nqox daaih ziangh daaih hnangv nor, maiv haaix norm jiu-baang gunv goux ninh. Liuc leiz ninh nyei sienx fim tengx ninh souv wuonv, zorc ninh nyei maengc, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor zoux jienv mingh. Hnangv naaic yie buatc maaih hnangv nor nyei. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc jiu-baang bieiv zeiv tengx mbuo oc. Jiex daaih da'cietv, tengx mbuo maaih zaangv doic kuinx doic nyei jauv. Hipv^lu 10 zaang nyei 15 yiemc, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ni, Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx guangc zoux leiz-baaix, gapv zunv yiem buonv-deic jiu-baang zoux leiz-baaix. Liuz aeqv, yiem buonv-deic jiu-baang naaic, mbuo ndau wuov laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh. Se gorngv mbuo mv benx yietc norm hmuangv doic jiu-baang, benx buonv-deic jiu-baang mienh nor, maiv dauh kuinx mbuo, maiv dauh daaih kuinx mbuo, maiv dauh daaih tengx mbuo dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, maiv dauh tengx mbuo dongh wuov mbuo zuqc seix hnyouv nyei sic nyei ziangh hoc, maiv dauh daaih ndau wuov hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx liuz zorc mbuo nyei aqv. Hnangv naaic, yie nor mv gunv yie benx fin-saeng mv baac yie qiemx zuqc mienh tengx yie zorc yie. Liuz yie zuqc yie dauh baamh mienh hnangv. Hnangv naaic yie qiemx zuqc mienh tengx yie, bun yie haih hlo, tengx benx jiu-baang doic, bun yie hoqc taux hnangv nor haih guangc zuiz bun doic, hnangv nor haih juangc jienv henv yiem Tin-Hungh, hnangv nor haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor liuz aeqv, qiemx zuqc ganh dauh njaaux mbuo caux jienv. Mbuo mv nyungc-nyungc hiuv, zeiz nyei haac. Mbuo yaac mv zanc-zanc henv. Ih hnoi yie nziex henv nyungc, mv baac yie mau ganh nyungc. Ih hnoi yie nziex henv, mv baac maaih norm hnoi yie nziex haih mau nyei. Naaiv yie qiemx, yie mau nyei hnoi yie qiemx zuqc nyei jiu-baang doic tengx yie nyei aqv. Yie hiuv nyei yietc nyungc hnangv, aengx maaih ganh dauh hiuv i buo nyungc, aengx tengx yie haih gauh hiuv. Hnangv nor, ndau wuov mbuo laanh haih zorc laanh nyei oc. Hnangv naaic se weic naaiv siec nyungc oc, dongh wuov mbuo horpc zuqc juangc benx, bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh oc. Se gorngv mbuo mv bieqc benx buonv-deic jiu-baang mienh, jiu-baang mienh gox yaac zieqv mv duqv mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mingh taux yietc norm dorngx zoux i buo hnoi leiz-baaix gorngv, O, yie oix zoux Tin-Hungh nyei gong. O, yie oix cuotv mingh zoux ndo wuov haengh douh. Jiu-baang gorngv, Yie mv gaengh hiuv duqv meih nyei zingh nyeic ni, hiuv duqv meih nyei ziangh maengc ndorm muonz hnangv nor ni. Buatc meih jiex wuov jiex naaiv, mv hiuv duqv meih liuc leiz gong longx nyei fai mv liuc leiz gong longx. Yie yaac zieqv mv duqv gorngv meih maaih haaix nyungc za'gengh jorm hnyouv yiem haaix diuc jauv. Yie mv haih gaengh haih bun meih fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac ndortv mbuo nyei qangx. Hnangv naaic mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv hinc nqaengc yiem mbuo buonv-deic jiu-baang, buonv-deic jiu-baang nyei mienh haih duqv buatc mbuo nyei zingh nyeic liuz haih duqv bun mbuo fu-sux, mbuo hlo yiem buonv-deic jiu-baang nyei. Naaiv se pou-tong nyei oc. Hnangv naaic, bieqc benx buonv-deic jiu-baang benx longc jienv haic. Dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc bieqc benx buonv-deic jiu-baang oc. Nzuqc zunv oc. Hnamv daaih maaih camv nyungc nyei, mv baac yie tov ih ndorm oc, fai ih muonz tov gorngv naaiv siec nyungc. Nzuqc zunv se gorngv, Yesu mienh dongh maiv yiem dingc caux buonv-deic jiu-baang se hnangv mienh maiv maaih jaa-dingh nor. Mbuo benx sau laangc nyei mienh nyei. Maaih dauh fin-saeng gorngv benx jopv-nyeic. Jopv-nyeic hnangv nor, biu mingh wuov mbu'zin, biu mingh wuov mbu'zin, biu mingh wuov mbu'zin nyei. Heix dangv bieqc dangh wuov dauh, bieqc mingh muangx dangh norm jiu-baang, bieqc mingh muangx dangh norm jiu-baang. Mingh zueiz jienv nqa'haav nqaang muangx mienh zunh doz hnangv, mingh samx mangc mienh hnangv, mv zeiz mingh caux jienv juangc norm sin fu-sux nyei. Hnangv nor, ninh se benx hnangv nor. Liuz aeqv, yaac maiv maaih haaix nyungc ziangh zien, maiv maaih haaix nyungc ziangh zien. Eix leiz se mv maaih ความรับผิดชอบ, mv maaih gong-bou liuc leiz, aeqv, benx wuov mv zoux haaix nyungc ziangh zien nyei jauv. Beiv hnangv ih jaax hnoi nor, dorng jaa yaac gorngv maiv oix dorng jaa caux jienv yiem ganh hnangv naaic, yiem naaiv America nyei mienh lunx mienh. Yie mv oix liuc leiz benx nqox nyei gong, yie mv oix liuc leiz benx hmuangv doic nyei jauv, mv oix maaih wuov hmuangv doic nyei gong-bou. Yie kungx gan jienv doic i hmuangv hnangv. Juangc jienv yiem, juangc norm biauv yiem. Maaih saeng nyei ziangh hoc saeng hnangv liuz, mv baac mv oix benx auv benx nqox nyei. Ih jaax hnoi nyei mienh mv oix liuc leiz haaix nyungc. Maaih deix Yesu mienh mv oix liuc leiz haaix nyungc yiem buonv-deic jiu-baang hnangv nor. Mv benx domh mienh nyei, mv benx domh mienh. Jiex daaih maiv maaih liuc leiz nyei gong maiv haih benx domh mienh. Se gorngv mbuo mv maaih liuc leiz nyei gong naaic, mbuo lingh wuonh mv haih benx domh mienh. Se gorngv mbuo mv yiem buonv-deic jiu-baang maaih liuc leiz nyei gong, maaih หน้าที่ yiem คริสตจักรท้องถิ่น nor, maaih buonv-deic jiu-baang nyei liuc leiz gong nor, mbuo mv benx domh mienh aqv. Mbuo daaih yietc liuz hnangv nor benx fu'jueiv hnangv, maiv haih fu-sux, maiv hoqc taux fu-sux nyei jauv aqv. Juangc zoux leiz-baaix mienh caux bieqc benx jiu-baang mienh maiv fih hnangv. Daaih ร่วมนมัสการ oc, daaih juangc zoux leiz-baaix mienh caux bieqc benx jiu-baang nyei สมาชิก fai member fai benx jiu-baang, buonv-deic jiu-baang mienh mv fih hnangv oc. Benx jiu-baang nyei mienh se maaih gong-bou liuc leiz caux jienv ndaam-dorng. Se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo maaih gong-bou liuc leiz, mbuo fongc horc ziepc gouv nyei bieqc mbuo buonv-deic jiu-baang, mbuo duqv longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux yiem mbuo maaih nyei zingh nyeic. Liuz aeqv, mienh maaih jorm maaih namx, mbuo caux jienv mingh orn hnyouv mingh tengx. Liuz aeqv, mbuo nyei gorx-youz maaih qiemx zuqc, mbuo yietv maaih gong maaih yinh la'haaix, mbuo qiemx zuqc juangc jienv zoux hnangv nor. Mv baac daaih caux zoux leiz-baaix mienh hnangv nor, daaih dangh hnangv, liuz aeqv, mingh ganh norm dorngx mi'aqv fai ninh gorngv, yie mv oix make commitment. Janx-Meigaa waac gorngv make commitment. Yie mv oix make commitment. Eix leiz se yie mv oix liuc leiz haaix nyungc, yie daaih muangx hnangv nyungc mienh waac. Naaic nyungc mienh naaic, caux jiu-baang nyei สมาชิก naaic, fai benx jiu-baang, buonv-deic jiu-baang mienh mv fih hnangv. Hnangv naaic se gorngv deix mv deix fangx bun mbuo mangc taux gorngv longc jienv oix zuqc bieqc benx buonv-deic jiu-baang. Bieqc benx buonv-deic jiu-baang naaic mbuo maaih gong naaiv jangx gorngv deix, gorngv daaih yietc zungv deix naaiv benx liemh gong caux jienv oc, mbuo duqv buatc caux. Se longc ziangh hoc camv deix, tov hitv dangv mbuo duqv mangc deix ganh dauh fin-saeng duqv porv mengh deix bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv taux mbuo hnangv haaix nor bieqc benx buonv-deic nyei jiu-baang gengh mienh muoz buatc hnangv nor gengh longx haic oc, gengh duqv hoqc hiuv taux mbuo, mbuo nyei buonc gong, mbuo nyei zuqc hnangv haaix nor ndaam-dorng liuz zueih yietv zueih nyeic nyei maaih buonc bieqc mingh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yietc nyungc maaih i nyungc nor jangx lengc jeiv fin-saeng duqv gorngv taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, benx domh zuangx jiu-baang oc. Taiv deic nyei waac gorngv คริสตจักรสากล oc, domh zuangx jiu-baang. Eix leiz bun cing gorngv mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, Janx-Taiv, yiem Janx-Zei, Laauh Guoqv, Janx-Kaeqv, da'faanh yiem naaiv norm lungh ndiev fai Faa^langc fai Canada, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx yietc domh zuangx jiu-baang. Mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei jiu-baang m'nqorngv oc. Mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei yietc norm m'nqorngv hnangv. Liuz mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, mv gunv yiem haaix norm guoqv, mbuo benx yietc norm sin gapv jienv yiem Ziouv Yesu Giduc. Liuz aqv, weic hnangv naaiv, jangx taux gorngv weic hnangv naaiv, weic haaix diuc mbuo gorngv, o, mbuo buangh sienx Yesu mienh mbuo haih hnamv doic gorngv mv gunv yiem Meiv Guoqv fai yiem haaix norm guoqv, benx mienh nyei fingx fai benx haaix nyungc fingx, Aa^kaa, Laiv-Hec fai Janx-Faalaang, Mba'zorng Ndaauv fai jienv hiuv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo haih, o, hnamv doic gorngv fungc aqv. Weic zuqc nyungc mbuo benx yietc norm sin yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz oc. Naaiv dongh zien-zien nyei benx sin wuov nyungc oc. Maaih deix wuov, yiem ninh mbuo mv za'gengh duqv benx sin wuov nyungc nor, ninh mbuo nyei fiem-fingx jiex hnangv naaiv. Mv baac mbuo yietc zungv duqv benx Giduc nyei sin, mbuo gengh buatc doic, hnamv doic, haiz njien-youh, haiz zuoqc doic gorx mv fungc oc. Liuz lengc jeiv mbuo aengx benx buonv-deic jiu-baang nor, mbuo aengx fih hnangv nyei laanh juangc jienv ceix laanh yiem buonv-deic jiu-baang. Ga'kaeqv buatc hnangv nor zien nyei fai ga'kaeqv? O, laanh mangc gorngv naaic zien haic oc. Ndongc wuov weic zuqc ndongc wuov a'hnoi maaih dauh dorc nor yiem Zingh Haiv, mv zeiz yiem Zingh Haiv, yiem Pa'yauv, heuc Dorh Meix, Dorh Meix Zou, Zioux Mienh. Yie mv caux ninh hiuv duqv doic jiex, mv buangh jiex naaiv ninh, mv baac ninh heuc daaih caux yie da'yietv nzunc ceix gorngv waac lauh gorx, ndaauh norm ziangh hoc, laanh taux norm ziangh hoc nyei dorngx lorqc. Haiz zuoqc gorx gorngv waac, ninh naaic gorngv mbuox ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei hnyouv maaih hnyouv youh nzauh, maaih hnyouv kouv, ninh gorngv nzengc. Mv buangh jiex doic nyei mienh mv baac gorngv daaih haiz zuoqc gorx oc. Yie mv baac gorngv camv nyei. Meih gorngv joux waac naaic gengh zien-zien naaic, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo benx hiuv duqv gorngv mbuo daaih benx yietc norm jiu-baang, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, benx yietc norm hmuangv doic, benx yietc norm sin. Yie benx hnyouv meih yaac hiuv, meih benx hnyouv yie yaac hiuv. Liuz laanh tengx jienv laanh, mun yaac tengx jienv mun, nzauh tengx jienv nzauh, kouv yaac tengx jienv kouv, njien-youh nyei ziangh hoc yaac tengx jienv njien-youh hnangv nor nyungc oc. Mv zeiz gorngv hnangv ndongc wuov jangx fin-saeng gorngv benx nor, ga'naaiv gaengh tiux fai mv zeiz gaengh tiux, ndongc wuov benx gaengh ga'naaiv nor. Gengh jomc nyei, tiux nzin, nzin. Mv benx yietc norm sin, benx norm sin gengh se hiuv duqv gorngv jiu-baang za'gengh zeiz nyei benx yietc norm sin. Kouv nyei mbuo yiem wuov, njien-youh nyei mbuo yiem wuov, maaih nyanc mbuo yiem wuov, mbuo daaih oix zuqc maaih norm sin yiem wuov oc. Gengh longx haic. Gorngv ziangh hoc naaiv za'gengh gorngv nyei naaiv haiz longc duqv haic, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mienh muoz, ih zanc meih mbuo se biu mingh biu daaih, benx ziepc nyeic, oix zuqc dingh njiec lorz norm dorngx, lorz norm jiu-baang dingh njiec, liuz benx wuov norm buonv-deic jiu-baang nyei mienh, maaih mbuox fiev jienv wuov, liuz bieqc zoux leiz-baaix yiem wuov, liuz dangh mbuo maaih mingh hoqc hiuv taux gu'nyuoz fin-saeng, liuz zoux fin-saeng, liuz oix zuqc aengx hnangv nor maaih buonc juangc jienv fu-sux, mv gunv fongc horc nyei zinh nyaanh fai fongc horc nyei ziepc gouv nyeic gouv fai fongc horc bieqc naaic mbuo nyei buonv-deic nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang, liuz mbuo ziouc hnangv nor, mbuo ziouc haih hnamv wuov norm jiu-baang, mbuo ziouc aengx maaih buonc juangc jienv ceix wuov norm jiu-baang, fu-sux wuov norm jiu-baang oc. Liuz lengc jeiv mv zeiz ceix wuov norm jiu-baang, ceix jiu-baang doic, ceix mbuo ganh caux jienv oc, ceix mbuo ganh caux jienv. Mbuo ceix mienh, mbuo yaac duqv ceix, mbuo fu-sux mienh, mbuo yaac juangc jienv duqv ceix faaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic oc. Hnangv fin-saeng gorngv, yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, ziangh hoc zunc jienv mingh mv haih duqv porv mengh mv baac gengh haiz longx haic oc. Hnangv nor mbuo oix zuqc lorz dorngx dingc daaih liuz aqv, maaih buonc yiem wuov norm jiu-baang. Mv gunv yiem wuov, mv gunv oc, nzunc baav ei yiem wuov mv maaih mienh, mv maaih gong-bou hlo, mv duqv ndaam, mv maaih mienh ceng, mv duqv zoux fin-saeng, mv duqv njaaux fai oc, mv duqv zoux njaaux Ging-Sou nyei mienh fai mv duqv dorh nzung fai, mv baac maaih ganh nyungc gong dongh mbuo fu-sux duqv nyei. Mv zeiz gorngv, o, oix zuqc faaux mingh dorh nzung hnangv, oix zuqc faaux mingh zunh doz hnangv cingx daaih haih benx fu-sux yiem jiu-baang, mv zeiz oc. Mv baac mbuo oix zuqc longc ziangh hoc yiem wuov norm jiu-baang mangc gaax, yiem lauh mbuo, yiem lauh mbuo benx norm jiu-baang nyei mienh maaih mbuox yiem wuov lauh mingh Tin-Hungh gorngv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh haih longc duqv, Tin-Hungh buatc gorngv mbuo haih longc duqv, maaih norm hnoi Tin-Hungh oix longc meih caux yie oc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv norm jiu-baang i jiex hnoi mienh mv ceng mv longc nor ziouc biaux jiex norm jiu-baang, biaux jiex norm jiu-baang oc. Lengc jeiv nyei wuov, gorngv taux wuov caeqv mbaaix caeqv bun nqoi nor, Taiv deic nor mv nangc maaih oc. Mv baac Meiv Guoqv bung nor gengh haiz maac camv haic oc. Naaiv nor yiem naaiv norm jiu-baang, mienh cingx daaih maeqv jienv yietc guanh mienh aengx mingh nyei oc. Yiem norm jiu-baang duqv zoux hlo aengx maeqv jienv yietc guanh mingh nyei oc. Hnangv naaic gengh benx nyungc zeiv mv longx yietc deix oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo mv zeiz hnangv naaic nor oc. Mbuo yiem wuov mbuo zoux jiu-baang sin mbuo zuqc yiem dingc. Mv gunv maaih hnyouv buonc gong mbuo yaac juangc jienv wuov gong hlang gong camv fai mv maaih gong, mbuo yaac yiem wuov juangc jienv oc. Hnangv naaic nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc, lorz yietc norm buonv-deic jiu-baang daaih yiem jienv oc. Hnangv naaic nor ziangh hoc zunc jienv mingh aqv nor, guv liemh fin-saeng aac, lingc jeiv nyei oc, mangc gaax guv liemh fin-saeng aengx daaih taan deix mangc gaax gorngv taux wuov mbuo nyei hnangv nor jiu-baang, benx jiu-baang mienh oc, mbuo jiu-baang mienh nyei gong-bou mbuo zuqc maaih buonc juangc jienv fu-sux, mangc gaax yiem fu-sux haaix bung, mangc gaax yiem lengc jeiv nyei guv liemh fin-saeng oc, gorngv taux zinh nyaanh norm bung hnangv nor bun naaiv norm ziangh hoc guv liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng njaaux mbuo gorngv taux mbuo benx Yesu mienh, mbuo dauh dauh maaih buonc benx Giduc nyei sin, mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei gong zoux nyei orqc. Hnangv naaiv yie oix gorngv taux se gorngv taux ziepc gouv yietc gouv nyei jauv, gorngv taux fongc horc nyei jauv. Hnangv daaih maaih mienh camv nyei maiv nangc oix muangx lorqc liuz, mv baac za'gengh nor mbuo Yesu mienh mbuo horpc zuqc muangx nyei, mbuo horpc zuqc hiuv liuz mbuo haih ei jienv zoux. Naaiv se mbuo oix zuqc, mbuo horpc zuqc ei jienv zoux, horpc zuqc muangx se maiv zeiz guei liemh nyei waac, mv baac yiem Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo orqc. Hnangv naaiv, ndau wuov, maaih camv dauh deix nyei fin-saeng, mv zeiz maaih camv dauh, maaih deix fin-saeng, maaih deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv taux, o, ziepc gouv nyei yietc gouv naaic siang-ngaengc waac mv njaaux mi'aqv, benx loz-ngaengc waac nyei hnangv. Aengx ninh mbuo funx daaih gorngv, o, hnangv naaic se mbuo mv zuqc zoux aqv, weic zuqc siang-ngaengc waac mv njaaux. Mv baac se gorngv mbuo mangc longx nyei nor, yiem wuov Matv^taai 23 zaang 23 yiemc wuov, Ziouv Yesu ganh zuqc gorngv jienv nyei, mbuo mienh nyei Ging-Sou yiem nyei Janx nyei waac se maiv yiem, maiv longc naaic joux waac ziepc gouv hnangv, mv baac eix leiz zungv yiem jienv nyei oc. Hnangv naaiv mbuo doqc mangc gaax. Naaiv, o, yie tov da'nqaang daaih, mbuo da'nqaang dangh ndaangc, gorngv taux wuov mv longc wuov loz-leiz wuov orqc. Mv baac Yesu, mbuo hnangv haaix nor, mbuo maaih haaix dauh mbuo naaic gaax mbuo ganh, fai naaic gaax mbuo haaix dauh, maaih haaix dauh aeqv, wuov buatc maaih zorng-zengx nyei fai gorngv loz-ngaengc waac nyei naaic, mbuo mv longc aqv, mbuo longc siang-ngaengc waac nyei hnangv fai? Yie ganh yie mv buatc, lorz mv buatc maaih zorng-zengx, lorz mv buatc haaix dauh Ging-Sou gorngv dengv mbuo gorngv mbuo mv zuqc longc loz-ngaengc waac, mv zuqc longc loz-Ging-Sou nyei waac aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh ninh zungv hnangv naaiv gorngv, ninh yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang 17 yiemc wuov ninh gorngv, maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. Naaic Ziouv Yesu ninh hnangv nor jienv aqv. Mbuo nyei sou naaic daaih, naaiv weic wuov loz-ngaengc waac naaic daaih maaih buo nyungc hnangv naaic, ndau wuov, mv zeiz maaih buo nyungc lorqc, mv baac gauh camv jiex leiz nyei jauv caux zunh ndau wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaic ninh daaih yietc zungv yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv mi'aqv. Hnangv naaic njaaux mbuo nyei gauh camv jiex naaic daaih mienh gorngv nyei daaih dongh naaic ndau wuov Leiz-Latc Sou se dongh biaa buonv wuov deix. Ndau wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh gauh camv nyei donv caux njaaux nyei waac daaih yiem naaic daaih nyei orqc. Liuz aengx Baulo mv daan naaic hnangv, Baulo aengx dengv, Baulo yiem wuov Lomaa da'3 zaang 31 yiemc ninh gorngv, wuov nyungc mbuo sienx Yesu ziouc bun leiz-latc ndortv fai? Maiv zeiz. Daaux nzuonx mbuo zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Naaiv yaac Baulo yaac dengv mbuo gorngv mbuo mv haih guangc leiz-latc. Mbuo zeiz nyei lorqc, mbuo mv hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh wuov mbuo maaiz ba'gi yungh daaih daix daaih fongc horc bun Tin-Hungh aqv, zieqc bun Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov loz-ngaengc waac yaac yiem jienv nyei, siang-ngaengc waac yaac dorh daaih longc, dorh jiex daaih aqv, fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc nyei mbuo mv maaih guangc. Maiv gunv dongh wuov gorngv fongc horc zieqc nyei ga'naaiv deix naaic, mbuo maiv ei jienv za'gengh longc buoz zaux zoux aqv, mv baac mbuo longc ninh nyei eix leiz nyei daaih njaaux mbuo nyei wuov nyungc orqc. Ndau wuov mbuo hnangv naaiv liuz mbuo mangc gaax wuov Matv^taai 23 zaang 23 yiemc naaic ninh gorngv taux, ninh gorngv, naaiv se Ziouv Yesu ninh hemx Faa^li^si Mienh lorqc, ninh njaaux Faa^li^si Mienh. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo naaic, mbuo naaiv daaih, mbuo mienh, mbuo sienx, mbuo Iu-Mienh sienx Yesu mienh naaiv daaih maiv dauh benx Faa^li^si yietc deix aqv orqc. Ga'nziex gorngv nzengc la'daaih maaih deix nyei. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv, meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei, meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux fin-saeng caux Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo dorh baeqc citv tongx-hau caux yienh si ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc Tin-Hungh. Leiz-latc njaaux gauh longc jienv jiex nyei leiz se oix zoux baengh fim, oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc zoux hnyouv zingx. Mv baac meih mbuo maiv zoux. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv zoux, yaac oix zuqc maiv dungx la'kuqv ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh. Naaiv nor, ndau wuov, se gorngv mbuo la'kuqv mangc piatv nor, aengx tov mbuo ganh doqc nzunc oc. Yiem wuov Matv^taai 23 zaang 23 yiemc naaiv ninh gorngv taux mbuo maaih ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv, mbuo horpc zuqc bun nzuonx mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo aengx da'nqaang mingh mangc gaax ninh gorn-baengx hnangv nor za'gengh ziepc gouv yiem haaix jiex daaih orqc. Gorn-baengx nor, gorngv taux Apc^laa^ham yiem wuov 14 zaang, Loz Tin Deic Douh 14 zaang 20 yiemc wuov, naaiv se Me^ki^saa^ndekc gorngv mbuox Apc^laa^ham buang waac ninh liuz aqv, Apc^laa^ham aengx zorqv ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv daaih bun ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv Me^ki^saa^ndekc naaic, yiem Ging-Sou gorngv ninh mv maaih gorn mv maaih baengx, mv maaih die maa yungz ninh, yaac ninh yaac mv maaih guei seix nyei jauv, mv maaih dorn maaih jueiv naaic. Ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo gorngv, fin-saeng porv mengh camv nyei, ninh mbuo gorngv taux naaiv se nuqv taux mbuo nyei Ziouv Yesu zoux wuov mbuo nyei ziangh jienv wuov dauh sai mienh wuov nyungc. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Nduov Tin Deic Douh 14 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Ceng yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun meih nyei win-wangv zuqc yiem meih nyei buoz-ndiev. Apc^laa^ham ziouc zorqv ninh duqv nzuonx daaih nyei yietc zungv ga'naaiv ziepc gouv nyei yietc gouv bun Me^ki^saa^ndekc. Naaiv se dongh wuov Apc^laa^ham mingh njoux ninh nyei mienh, dongh ninh mbuo daaih caangv ninh nyei mienh yiem wuov, Lotv mbuo nyei hmuangv doic zungv caux jienv ninh nyei mienh wuov deix nimc ninh mbuo mingh, guaatv ninh mbuo mingh, ninh mingh caangv nzuonx daaih ninh aengx mv daan naaic hnangv liemh wuov norm zingh nyei mienh tengx jienv dorh nzuonx daaih bun nyei. Liuz hnangv naaiv, ndau wuov Me^ki^saa^ndekc daaih buangh ninh, buang waac ninh, ninh aengx zorqv naaiv ziepc gouv nyei yietc gouv bun wuov dauh. Aengx yiem ndau wuov Tin Deic Douh 28 zaang 20 yiemc naaiv, 22 yiemc naaiv, benx Yaakopv laengz bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nyei waac. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie liepc naaiv norm la'bieiv daaih weic zoux jangx-hoc, ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh meih bun haaix nyungc yie, yie oix zorqv ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc meih. Mbuo mv hiuv, mbuo mv maaih gorn-baengx mi'aqv. Yie wuov douc yie naaiv yie mv hiuv mi'aqv, weic zuqc zoux haaix nyungc nyei ninh mbuo hiuv duqv gorngv ziepc gouv nyei yietc ga'naaiv naaic horpc zuqc zorqv yietc gouv bun Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv jangx mbuo gorngv nor, Mose nyei leiz se fiev ndaangc naaiv Apc^laa^ham yiem nyei ziangh, fiev nqa'haav yiem Apc^laa^ham caux Yaagorpc nyei ziangh hoc zungv leih mv go feix hmz baeqv hnyangx nyei dorngx. Hnangv naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv Tin-Hungh maiv gunv waac mv maaih, mv baac Tin-Hungh zorqv mv deix leiz, zorqv mv deix lingc daaih dapv jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv hnangv naaiv jiez gorn zoux daaih weic bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh. Ndau wuov aengx yiem Lewi aengx maaih kang, yiem Lewi 27 zaang 32 yiemc ninh yaac gorngv, Da'faanh ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, 10 gouv nyei yietc gouv, se 10 dauh nyei yietc dauh ziouc cing-nzengc weic fungx bun Ziouv. Mv deix naaiv mbuo hiuv duqv nyei zinh ndaangc nyei ziangh hoc fai zoux liangx-ndeic nyei mienh nyei ziangh hoc naaic, yungz saeng-kuv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv hnangv mbuo ih zanc maaih deix yiem mungv zaangc nyei mienh. Yiem mungv zaangc nyei mienh hnoi-hnoi zoux gong, ninh mbuo norm-norm ziangh hoc ninh mbuo duqv koi jienv ninh mbuo nyei gong-zinh nyei duqv nyaanh nyei. Hnangv naaic norm-norm leiz-baaix maaih deix norm-norm hlaax ninh mbuo duqv zinh, ninh mbuo haih zorqv naaic daaih bun nzuonx Tin-Hungh. Mv baac dongh zoux ndeic nyei mienh nor mv maaih. Ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc se dongh ninh mbuo duqv siou duqv ninh mbuo nyei gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc zorqv 10 gouv nyei yietc gouv daaih bun Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo yungz duqv saeng-kuv nyei ziangh hoc, hlo daaih ninh mbuo zorqv yietc dauh bun Tin-Hungh, 10 dauh zorqv yietc dauh bun Tin-Hungh, ninh mbuo nyei leiz ninh mbuo hnangv naaic zoux. Liuz aeqv, ndo wuov, jiex mingh nor mbuo aengx mangc taux Maa^laa^ki oc. Maa^laa^ki wuov yiem da'3 zaang da'8 taux da'10 yiemc wuov, naaiv yaac gorngv da'hniev nyei, mv baac yie sienx gorngv, ndo wuov, maaih deix mbuo za'gengh horpc zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv da'hniev nyei bun mbuo, njaaux mbuo. Weic zuqc mbuo naaic maaih deix ndopv bieqc nyei gorngv diqv dien nor mbuo hiuv mi'aqv orqc, gorngv zaqc nyei oc. Mv baac mbuo naaic maaih deix ndopv hoz. Mbuo naaic mienh haiz mienh, yie ganh yaac benx dauh ndopv hoz mienh, yie gorngv diqv dien weic zuqc zinh ndaangc yie haiz fin-saeng njaaux taux 10 gouv nyei yietc gouv nor, yie gorngv, Ov, naaic ndo wuov benx pou-tong nyei, yie haiz nyei lorqc, mv baac yie mv zuqc zoux. Liuz aengx yie ganh haiz doqc, yie ganh doqc yaac Ging-Sou yaac gorngv 10 gouv nyei yietc gouv nyei jauv. Yie yaac haiz mv benx haaix nyungc, haiz mv baac taux nyei mba'nziu. Mv baac yie aengx muangx jienv mingh camv nzunc deix naaiv gunv zoux naaic nzengc gorngv taux yie mborqv, gunv zoux hnangv naaic gunv taux fatv mbuo, mbuo jiez gorn daaih zoux aqv. Ndopv hoz se hnangv yie nor. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih camv dauh nyei yaac ndopv hoz hnangv yie nor nyei. Mv baac mbuo taux ziangh hoc mbuo horpc zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, ov, naaiv gorngv taux mbuo fai mbuo horpc zuqc jiez gorn zoux orqc. Hnangv naaiv mbuo doqc mangc gaax. Yiem wuov Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 yiemc taux 11 yiemc wuov ninh gorngv, Yie naaic meih mbuo, mienh haih pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, Yie hnangv haaix nor pienx, yie hnangv haaix nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv 10 gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc norm guoqv nyei mienh zuqc kouv aqv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc maaih hopv, maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh, dox fuqv camv nyei njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. 11 yiemc ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix dangv jienv gaeng, maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei, meih mbuo deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac aqv. Ndo wuov ninh gorngv mbuox mbuo nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv jienv nyei gorngv mbuox mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh ei yie bieqc hnyouv naaiv hnangv nor lorqc, yie yaac sienx hnangv naaiv nyei, yie ganh yaac sienx horpc, yie sienx ei jienv zoux weic zuqc hnangv jang yie gorngv nor ndopv hoz nyei mv baac taux mbuo bieqc hnyouv daaih mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux aqv. 10 gouv nyei yietc gouv naaic aqv, maiv gunv loz-ngaengc waac fai siang-ngaengc waac fai, yie sienx gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nyei. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc ei jienv zoux. Maaih deix nziex mbuo maiv oix bun gaux, mbuo aengx naaic nzuonx Tin-Hungh naaic gaax, Yie hnangv haaix nor luv meih? Yie ganh longc yie nyei buoz zoux gong bietv daaih. Yie ganh longc yie nyei qaqv zoux liangx-ndeic zuangx daaih. Yie ganh yungz saeng-kuv maaic duqv nyaanh daaih naaic hnangv haaix nor haih benx yie haih nimc Tin-Hungh nyei? Za'gengh nor mbuo jangx longx nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux gong. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih lorz duqv gong zoux. Tin-Hungh bun mbuo maaih gorn maaih buonv, maaih qaqv haih yungz duqv saeng-kuv. Se gorngv mbuo hnamv taux mv deix naaic, mv deix naaic yietc zungv yaac mv zeiz mbuo nyei, oix zuqc yiem benx Tin-Hungh daaih ndaangc bun mbuo, liuz mbuo cingx daaih duqv orqc. Liuz naaiv aengx jiex mingh ninh gorngv, naaiv nduov wuov, mbuo seix ga'maah. Ging-Sou naaic yie jangx duqv yie mv buatc ganh norm dorngx heuc mbuo seix Tin-Hungh. Mbuo gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx seix Tin-Hungh hnangv seix ninh mbuo dorngc. Se gorngv mbuo seix Tin-Hungh, ganh norm dorngx nor gorngv mbuo seix Tin-Hungh nor mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh maaih qaqv, mv sienx gorngv Tin-Hungh maaih lingc. Mbuo oix seix gaax Tin-Hungh lingh nyei fai maiv lingh, mbuo oix seix gaax Tin-Hungh maaih qaqv nyei fai mv maaih, naaiv nyungc seix naaiv mbuo dorngc aqv. Mv baac naaiv norm dorngx ninh gorngv, se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh haih seix, maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv ceix en bun mbuo, maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv haih bun mbuo nyei gaeng-zuangx longx, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih gaux nor, heuc mbuo seix ga'maah. Mbuo bungx hnyouv nyei seix Tin-Hungh nor, Tin-Hungh za'gengh oix ceix bun mbuo wuov nyungc. Hnangv naaiv, yie yaac maiv haih gorngv hnangv haaix nor, mv zeiz gorngv ceng, mv baac yiem yie ganh nyei maengc nor, yiem yie jiez gorn seix daaih taux ih zanc, yie maiv yietc nzunc gorngv buatc yie nyei nyaanh naaic diqv dien hnangv yie bun liuz Tin-Hungh nor, yie nzauh heix mv maaih gaux nyanc aqv. Yie bun liuz nor, yie mv buatc yietc nzunc gorngv bun liuz yie haih zuqc ngorc naaic, mv maaih jiex. Mv norm dorngx nor yie yaac oix meih mbuo caux jienv seix, weic zuqc yie seix liuz Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien nyei. Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz, ninh hnangv wuov nor zoux bun mbuo nyei. Meih mbuo gunv bungx hnyouv nyei caux jienv seix oc. Yie oix naaic deix naaiv norm naaiv kang waac naaic. Naaiv nor yie oix gorngv ih nzunc mv baac nduov naaic gaax, mbuo maaih sienx fim gaux nyei fai? Mbuo maaih sienx fim gaux bun mbuo nyei ziepc gouv yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nyei fai? Nor, yie tov meih naaic meih ganh, weic zuqc yie naaic nor yaac mv zien, meih naaic meih ganh, yie yaac naaic yie ganh. Se gorngv yie maaih sienx fim gaux nyei, yie bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh, yie yaac buangv hnyouv buangv eix nyei, yie yaac za'gengh zoux nyei nor, naaiv nyungc mbuo maaih sienx fim gaux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv, Tin-Hungh za'gengh maaih lingc, ceix fuqv bun yie, Tin-Hungh za'gengh maaih lingc, ei jienv ninh nyei, ei jienv ninh laengz nyei waac zoux bun mbuo. Se gorngv mbuo muangx ninh nyei waac, ninh za'gengh oix zoux bun mbuo nyei. Hnangv jang mbuo doqc Maa^laa^ki wuov ninh gorngv taux, se gorngv mbuo ei jienv naaic zoux nor, Tin-Hungh oix bun dangv jienv gaeng, maiv bun gaeng ngaatc mbuo nyei ga'naaiv-zuangx waaic, maiv bun mbuo nyei biouv biouh. Naaiv za'gengh zeiz gormx fongc aqv. Ziex nzunc yie haiz mienh gorngv, nduov wuov ih hnyangx jopv faanv daaih nyanc nzengc ga'naaiv mi'aqv. Liuz mv haih duqv, mv haih nduqc, mv maaih hmeiv siou aqv, mv maaih mbiauh siou aqv, mv maaih ga'naaiv-zuangx siou aqv. Maaih deix yaac gorngv, ga'naaiv longx gau, mv baac cuotv biouv daaih mv lauh ninh biouh nzengc mi'aqv, mv fai nqoi biangh daaih ninh biouh nzengc, za'naaic ziangx mi'aqv, mv maaih aqv. Naaiv se Tin-Hungh ninh gorngv nyei hnangv nor aqv. Ninh gorngv nyei heuc mbuo hnangv nor zoux liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo gaux longc, bun mbuo duqv gaux nyanc, bun mbuo naaiv se ninh mv daan gorngv bun mbuo duqv gaux, ninh gorngv bun camv gau mbuo zungv maiv dorngx zaangh. Naaiv se maiv zeiz yie nyei waac oc, jangx jienv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Cong-Mengh wuov, Cong-Mengh da'3 zaang da'9 yiemc ninh yaac gorngv heuc mbuo oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx taaih Ziouv. Gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv lorqc. Naaiv ninh gorngv, hnangv naaiv ninh bun mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyaanh naaic benx yietc diuc jauv mbuo haih dorh daaih longc fongc horc. Dongh mbuo fongc horc nyei jauv naaic benx mbuo dorh daaih taaih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo longc taaih mbuo nyei Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo nyei fongc horc nyaanh naaic bieqc jiu-baang mingh, dorn deix nyaanh daaih mingh zunh kuv fienx, dorn deix nyaanh daaih bun fin-saeng, goux fin-saeng nyei nduov nyanc hopv, bun fin-saeng maaih qaqv maaih ziangh hoc mbenc Ging-Sou daaih njaaux mbuo, dorh mbuo yietc zungv haih hloqc yiem Tin-Hungh mingh. Naaiv hnangv nor, cingx daaih benx yietc nyungc mbuo juangc jienv zoux daaih weic taaih Ziouv orqc. Aengx gaanv jienv se ciepv nyei doqc duqv wuov, Ko^lin^to oc, da'nyeic Ko^lin^to da'9 zaang da'6 taux da'8 yiemc wuov, ninh gorngv nduov wuov, Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc, siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv, ziouc siou duqv camv. Mbuo dingh daaih norm dorngx. Mv norm dorngx nor, mbuo dauh dauh mbuo nyei waac gorngv heuc, mbuo mienh waac gorngv heuc goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv orqc. Ih zanc naaiv mv maaih, maaih camv nyei, mv maaih ndiangx-goix aqv lorqc. Mv baac mbuo daaih zoux ndeic nyei eix leiz yiem juov nyei. Se gorngv mbuo oix lengc jeiv hnangv mbuo zoux saeng-eix fai, mbuo zuangx ga'maeqc yangh daaih maaic fai, mbuo zuangx ndiangx-ndoih fai, mbuo zuangx haaix-ziu fai, mbuo zuangx nduov ga'piev fai haaix nyungc yaac duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix zuangx daaih, mbuo oix duqv maaic camv nyei, oix duqv maaih nyaanh camv nyei, mbuo oix siou duqv camv nyei nor, mbuo njiec buonv mv haih njiec zoqc nyei diqv dien hnangv. Se gorngv mbuo njiec buonv yietc tongv cuqv hnangv nor, mbuo siou daaih nziex duqv nyanc hlaax baav i hlaax nyei, mbuo nyei naaic hnyangx dorng, mbuo nyei hnyangx maiv dorng, mbuo nyei hmeiv nzengc aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix zuangx camv nyei wuov nyungc, mbuo zuqc zuangx 10 lengh tongv nyei cuqv nyim, maeqc nyim yaac mv zuangx jiex, mienh zoux ndeic jangv naaic mv hiuv mbu'ziex, mv baac mbuo hiuv nyei, mbuo zuangx diqv dien hnangv maiv gaux, mbuo zuqc zuangx camv nyei, mbuo cingx daaih haih siou duqv camv. Da'cietv yiemc ninh gorngv, mouz dauh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix nyei, nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh, da'betv yiemc, Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Dongh naaiv aqv. Naaiv yiemc maiv caux dongh, naaiv da'betv yiemc maiv caux dongh a'jang Maa^laa^ki 11 yiemc wuov ninh nyei laengz nyei waac fih hnangv nyei. Naaiv yiemc maiv ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun Tin-Hungh wuov nyungc nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo aengx maaih camv nyei, zungv camv gaux dongh mbuo qiemx nyei liuz, mbuo aengx haih zoux nyungc-nyungc kuv sic. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun nyei waac aqv. A'jang wuov naaiv ninh gorngv laengz dongh wuov maiv bun gaeng daaih ngaatc ga'naaiv-zuangx caux maiv bun biouv biouh, mv baac mv kang ninh laengz bun camv nyei, maiv hiuv duqv gorngv yiem nyaanh fai yiem mbuo bietv gong nyei nyaanh fai yiem mbuo yungz nyei saeng-kuv fai mbuo zuangx nyei ga'naaiv ndeic yietc zungv fih hnangv nyei lorqc, maaih eix leiz fih hnangv nyei. Hnangv naaiv se oix orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo dauh dauh naaic mbuo Giduc mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo duqv benx bieqc benx jiu-baang mi'aqv. Dongh naaiv fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, ziepc gouv yietc gouv mv zeiz fongc horc lorqc. Fongc horc nor ganh ca'lengc yiem naaic mingh wuov douc. Ziepc gouv nyei yietc gouv naaiv benx mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei gong, benx buonc mbuo nyei gong, mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Yiem Ging-Sou njaaux mbuo nor, yiem Loz-Ngaengc Waac naaic se gorngv caux jienv heuc fongc horc nor, ninh mbuo nyei yietc hnyangx nyei ga'naaiv liemh ziepc gouv liemh fongc horc nyei yietc zungv nor, 20 lengh gouv, 100 gouv bun 20 lengh gouv Tin-Hungh naaiv cingx daaih maaih buonc caux jienv fongc horc. Mbuo ih zanc nyei fongc horc nor, se gauh camv nor maaih deix mbuo maaih lengc jeiv nyei jiu-baang maaih haaix nyungc fai mbuo fongc horc fai maaih deix mbuo ca'lengc nyei fongc horc naaic se benx fongc horc nyei hnangv. Mv baac ziepc gouv deix gouv, ziepc gouv nyei yietc gouv naaiv jangx jienv naaiv benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Mbuo bun Tin-Hungh fai maiv bun se benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo maiv bun nor, ei jienv Maa^laa^ki Ging-Sou njaaux wuov benx mbuo luv Tin-Hungh nyei, mbuo nimc Tin-Hungh nyei mi'aqv oc. Hnangv naaiv se tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo jangx jienv gorngv, aengx naaic nzunc hnangv jangx wuov nor naaic nzunc mbuo ganh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Mv fai mbuo maiv bungx hnyouv, mbuo maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv ceix en bun mbuo. Liuz se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, mbuo sienx nyei nor, dongh mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix bun mingh wuov deix, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih qaqv nyei zoux jienv mingh, borqv jienv mingh duqv aqv. Se gorngv dongh maiv gaengh sienx fim, maiv gaengh gaux wuov deix yaac mv zeiz dingc haaix dauh nyei zuiz, mv baac oix mbuox meih mbuo gorngv, naaiv se benx mbuo horpc zuqc zoux nyei gong liuz aqv. Se gorngv meih mbuo duqv zoux jiex daaih wuov deix liuz, tov meih mbuo dorh mingh taan bun dongh wuov sienx fim gauh mau deix, ninh mbuo mv gaengh haih zoux wuov deix, tengx ninh mbuo yaac maaih qaqv caux jienv mbuo zoux. Se gorngv doix zuqc meih ganh caux jienv yiem naaiv nyei wuov nyungc, doix zuqc meih ganh yaac mv gaengh zoux duqv taux naaiv ziepc gouv nyei yietc gouv nor, gunv seix Tin-Hungh oc. Seix Tin-Hungh mangc nor, Tin-Hungh gengh maiv bungx ndortv ninh nyei waac, oix ceix fuqv bun meih camv jienv mingh. Liuz sienx jienv gorngv Lauh deix gorngv haiz gorngv, O, dauh dauh za'gengh yiem naaic daaih yiem naaiv mingh yie za'gengh bungx hnyouv nzengc, nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun ziepc gouv meih louh. Mbuo sienx jienv hnangv nor orqc. Liuz yaac oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Yaac mbuo hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei kuv fienx gauh jangv jienv mingh weic zuqc mbuo duqv deix baav zinh nyaanh daaih aengx bun kuv fienx gauh hungh hec jangv jienv mingh orqc. Hnangv naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Hnamv jienv deix Ging-Sou haih orn duqv dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv, liuz tengx mbuo maaih qaqv hnangv nor bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh. Dongh mbuo duqv liuz wuov deix, mbuo zoux jiex daaih wuov deix, mbuo yaac sienx gorngv, yie yaac sienx jienv gorngv, meih mbuo oix dorh naaiv deix waac mingh taan tengx ganh dauh dongh wuov ninh mbuo sienx fim mv gaengh gaux, zoux mv gaengh duqv wuov deix, maaih qaqv nyei caux jienv mbuo yietc zungv zoux jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Lim fin-saeng oc, dorh mbuo daaih juangc jienv lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo nyei buonc gong, dongh mbuo zoux jiu-baang nyei, jiu-baang nyei mienh, dongh mbuo buonc gong dongh mbuo oix zuqc zoux, se maaih gorngv taux lengc jeiv nyei fongc horc nyei jauv oc, fongc horc nyei jauv. Fongc horc zinh nyaanh weic norm-norm leiz-baaix mbuo mingh fongc horc fai, liuz aengx lengc jeiv nyei yaac gorngv taux zorqv Tin-Hungh nyei buonc nzuonx oc, fungx bun Tin-Hungh se ziepc gouv nyei yietc gouv oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih sienx fim yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv a'jang Guv Lim fin-saeng naaic mbuo nor. Maaih deix mienh yiem naaiv fiev gorngv, horpc hnyouv haic, jang wuov ndopv hoz. Dan Win naaic ninh gorngv, Aamen oc, horpc hnyouv haic wuov, ndopv hoz wuov joux waac. Mienh muoz, lengc jeiv nyei maaih dauh fin-saeng gorngv oc, lengc jeiv nyei maaih dauh fin-saeng ninh heuc อาจารย์นรินทร์ nor oc, ninh weic dengv lorz mienh, dengv orn hnyouv mienh zoux haengh douh nyei gong. Ninh mingh norm-norm jiu-baang ninh orn hnyouv ninh gorngv, heuc mbuo mv zeiz gorngv kungx zuov leiz-baaix hnoi fongc horc hnangv oc, maaih qangx bun mbuo fongc horc camv haic oc. Mv gunv wuov mangc gaax oc, gorngv benx mienh lunx wuov deix oc, duqv gorngv waac doic, o, longc naaiv norm ziangh hoc oc, duqv gorngv waac doic aqv, longc hnyouv haic oc, longc naaiv norm ziangh hoc fungx oc, hnangv gorngv duqv แฟนใหม่, o, duqv dorng jaa loh oc, maaic cuotv loh, longc naaiv norm ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh fongc horc fai mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc, buatc, o, fu'jueiv ziangh horngh haic, laengz zingh Tin-Hungh longc naaiv deix ziangh hoc fongc horc zinh nyaanh bieqc lorz qangx dongh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei en oc, dongh Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor zoux lorz qangx weic maaih buonc fongc horc Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh weic dengv Tin-Hungh nyei gong oc, yiem norm-norm qangx. Liuz hnamv daaih dangh wuov Janx-Zoih fin-saeng yaac oix dengv jienv gorngv taux mbuo horpc zuqc maaih buonc dengv fai zorqv zinh nyaanh fongc horc daaih liuz hnangv haaix nor longc. Da'yietv yiem jiu-baang hnangv haaix nor longc, cuotv da'nyeic yaac mbuo ganh nyei nza'hmien buonc dongh mbuo buangh zuqc mienh ndortv naanc fai kouv naanc fai mbuo yaac oix zuqc maaih buonc guen hnyouv yaac hnangv gorngv sung meih buoz mingh tengx wuov deix hnangv naaic nor, hnangv naaic nor. Zuov dangh deix jienv liuz aqv, mienh muoz laengz zingh oc, meih mbuo ziangh hoc zuqc jienv kuonv mingh mv baac laengz zingh meih mbuo yiem naaiv oc duqv fiev daaih buatc horpc nyei fai mienh muoz dongh wuov i dauh fin-saeng duqv jiez gorn njaaux taux ih zanc daaih oc, wuov mv gunv Yauh Fuqv fin-saeng, Guv Lim fin-saeng oc duqv njaaux daaih mbuo buatc horpc nyei fai, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo bun mbuo mv gaengh duqv gaamv duqv seix mangc mbuo nyei sienx fim yiem naaiv ih muonz mbuo hoqc liuz mbuo juangc jienv jiez gorn seix oc, seix mangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv Maa^laa^ki Ging-Sou gorngv oc, liuz mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei en, oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv oc, oix buatc Tin-Hungh doz koi ninh lungh gaengh doz ninh fuqv njiec taux mbuo oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo mienh muoz oc. Mienh muoz aac, fih hnangv nyei oc, jiu tong deix fienx mbuo daaih aengx maaih oc, muonz-muonz leiz-baaix faah, leiz-baaix hmz, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh oc, hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv oc, mv dungx la'kuqv oc, hnoi-hnoi oc, hietc norm ziangh hoc oc, leiz-baaix hmz oc, buangh biaa dauh fin-saeng liuz mbuo naaiv oc, liuz leiz-baaix hnoi lungh muonz hietc norm ziangh hoc oc, buangh Nyutc Singx fin-saeng oc, hnangv naaic nor, liuz aengx leiz-baaix faam oc, hietc norm ziangh hoc fih hnangv nyei lungh muonz zanc oc, yiem mv bung Taiv deic Janx-Laauv Janx-Zei Guoqv oc, hietc norm lungh muonz zanc se m'sieqv dorn buo dauh oc, hnangv naaic nor buangh sieqv dorn nyei guanh, hnangv naaic nor jiu tong bun mbuo hiuv zanc-zanc duqv maaih qangx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih deix njiec gorngv, maaih deix jangv lorz buatc, lorz buatc nyei oc, jangv buatc daaih mv gaengh nangc lauh. Yie mbuo jiez gorn duqv yiem ih hnyangx nyei hnyangx-daauh orqc, hnamv daaih 5 hlaax mbuo ih jangx mv nangc duqv orqc, hnangv naaiv nor zeiz fai ga'kaeqv? Taux ih zanc laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv ih zanc bieqc 7 hlaax aqv. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv juangc jienv buangh doic hoqc Ging-Sou yiem. Hnangv naaiv nor meih mbuo dongh mv gaengh duqv buatc jiex yaac daaih nqaang mingh lorz yiem wuov, lorz yiem haaix ga'kaeqv aac? Lorz daaih mbuo yiem wuov Iu Mienh dienx taaih nor oc, fiev Iu Mienh dienx taaih wuov, yiem wuov Facebook wuov. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Hnangv nor ih muonz mbuo jiu tong deix dien fienx hnangv naaic nor liuz aqv, yiem dih muonz oc, dih muonz leiz-baaix hmz, a'dangh nqa'haav caux fin-saeng aengx caangh laangh maaih i kang se mangc gaax jiu-baang nyei gong-bou se njaaux ziangx fai. Gorngv njaaux ziangx nor mbuo aengx tiuv yietc norm hoc dauh aengx mingh gaax norm hoc dauh. Mv baac gorngv mbuo oix tiuv mingh hoc dauh nor, yie lengc jeiv nyei jangx taux yietc norm hoc dauh orqc, dongh mbuo ih jaax hnoi mbuo mienh muoz gengh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc ziex nyungc nyei orqc. Maaih deix mienh muoz ziux cuotv daaih gorngv, O, zuangx ga'naaiv yaac mv cuotv orqc, zoux zuangx lingh yaac mv maaih wuom orqc. Janx-Zei mienh muoz yaac ziux wuov, ziux video fangx nangh daaih gorngv kouv gau orqc, zuangx mbiauh yaac mv maaih wuom orqc. Maaih ziex dauh, maaih deix mienh gorngv, maaih deix ziex dauh gorngv, O, nqox yaac maiv ziangh horngh hopv diuv hnangv orqc, mborqv mbuo, mborqv auv fai maaih deix yaac buangh zuqc fu'jueiv orqc, maiv muangx waac, kungx buov ndie-biouv fai orqc. Hnamv daaih mienh muoz ih zanc mbuo buangh zuqc camv nyei orqc, mv gunv hmuangv doic nyei jauv fai orqc, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fu'jueiv fai ziex nyungc nyei jauv. Mv baac oix bun mbuo juangc jienv oix juangc norm hoc dauh gorngv maiv dungx suei orqc, weic mbuo buangh nyei sic. Mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac porng taux hingh kaux Tin-Hungh orqc. Hnamv daaih mbuo oix maaih qangx duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh orqc, maiv dungx nyiemc suei weic mbuo buangh nyei sic. Liuz bun fin-saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv. Lengc jeiv mbuo yaac mangc gaax orqc, dauh baav nyungc zeiv hnangv Yosepv nyei maengc orqc, yaac gengh bouc kuv nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc. Ok, hnangv naaic nor, ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv mingh ga'kaeqv mbuo aengx tiux orqc, hitv dangv maaih maanc, dangv maaih maanc gorngv bun ziangh hoc fin-saeng maah. Ok, hnangv naaic nor mbuo aengx mbenc ziangx mienh muoz mv gaengh oc. Njormh, hitv nor jangx kuh njormh, mv gaengh njormh orqc. Dongh mbuo ganh nyei dauh oc. Hnangv naaic nor, wuov zoux nqox nyei mienh buatc auv lamh njormh nor ga'deix mingh fongv daaih ninh oc. Zoux auv nyei buatc nqox lamh njormh nor ga'deix mingh baeng daaih ninh zaux. Ninh nyei daaih, mv zeiz laaix naaiv baeng liuz daaih i dauh nzaeng jaax mv duqv. Gorngv jaax deix dien oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx bun naaiv norm ziangh hoc orqc, wuov zanc-zoih fin-saeng mangc gaax, zanc-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv mangc gaax oix zinh nyaanh duqv daaih yiem jiu-baang mbuo hnangv nor longc fai dongh mbuo maaih nyei orqc, hnangv nor maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong fai buangh kouv naanc nyei mienh orqc nor. Juix naaiv norm ziangh hoc bun wuov zanc-zoih fin-saeng oc, tov zuiz orqc, ziangh hoc zunc jienv mingh nor bun ziangh hoc fin-saeng mbenc daaih nyei gunv gorngv taux nzengc oc. Mv benx hnyouv yie mbuo orqc, bun ziangh hoc fin-saeng gorngv taux nzengc orqc. Ziux naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh wuov ih zanc fin-saeng gorngv daaih, mv norm mbuo nyei mv nzunc hoc jauv gengh haiz orn hnyouv haic mienh muoz zungv nduov. Mv zeiz gorngv daaih orn mbuo hnyouv aqv, liemh yie ganh zoux laanh mienh mv baac yie oix muangx gorngv. Naaiv yie oix zuqc borqv dien zuov taux, daaih gorngv taux nyaanh nyei jauv, hnangv wuov guei liemh fin-saeng gorngv baac gauh jangx duqv deix nor, yie oix dau mienh muoz mv naaic lorqc, mv baac yie ganh oix dau mbuox mienh muoz gorngv, zuqc maaih dauh mienh muoz naaic gaax yie, jiu-baang nyaanh gorngv mbuo fongc horc liuz nor, mbuo oix ei mbuo nyei hnyouv longc nor, mbuo haiz naanh haic nor, yie mbuo mv bun bieqc ciouv naaiv, yie oix tengx haaix dauh yie za'naaic tengx nyei aqv. Yie naaic gaax ninh nduov, nyungc meih hnamv daaih hnangv nor nor, ninh gorngv ninh nor, ninh haiz oix za'naaic bun haaix dauh ninh za'naaic bun aqv. Ninh mv bun nyaanh bieqc jiu-baang aqv nor. Guei liemh fin-saeng doqc naaiv Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 taux 12 orqc. Liuz nor yie dau ninh gorngv, ei Ging-Sou gorngv nor zuqc bun bieqc jiu-baang mingh nyei aqv. Mbuo nyei nyaanh aah, zuqc bun bieqc jiu-baang mingh, bun bieqc Ziouv mingh. Da'yietv joux yie hnangv nor dau mbuox mbuo gorngv, mv zeiz mbuo oix bun haaix dauh yiem mbuo bun aqv. Mbuo bun haaix dauh yaac baac zuqc bun bieqc jiu-baang mingh, bun bieqc Ziouv mingh. Hnangv nor yiem jiu-baang longc cuotv. Nor yie zien nor yie gorngv nyei jauv se nduov, gorngv daaih nor yaac ei yie mbuo nyei domh deic-bung buatc janx nyei nyungc zeiv, mor zeiv nor, ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo nor ninh mbuo muonc nyei. Mbuo Iu-Mienh nor yiem mbuo mbong zaangc fai maaih deix yaac mv maaih, yaac longc mv taux. Mv baac yie gorngv daaih nor, wuov haih tengx duqv meih wuov deix yaac baan mv duqv, dongh tengx mv zuqc wuov deix, mbuo Iu-Mienh mv nangc hnangv nor zoux yaac, wuov meih hoqc hiuv daaih yaac tengx jienv meih hiuv yaac longx nyei. Liuz yie gorngv se gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv longc nor, mbuo wuov maaih nyungc benx jiu-baang nyei nyaanh naaiv, maaih nyungc benx mbuo ganh hmuangx doic nyei nyaanh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih ziangx yietc nyeic nor, mbuo sueih eix longc nor, maaih deix hlaax naaic mv gaux longc aqv nyei. Liuz jiu-baang nyaanh yaac hnangv nor nyei, mbuo zuqc maaih nduov yietc maaih nyeic nyei longc se nduov doqc duqv yietc hlaax jiex. Yie gorngv muonc deix dien taux naaic. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mv dungx la'kuqv nduov wuov, yietc norm jiu-baang caux yietc norm jiu-baang yaac mv doix. Maaih deix jiu-baang se domh hlo nyei, maaih deix se gauh faix deix. Liuz mv baac se gorngv meih haiz horpc nyei wuov deix nor, longc daaih tengx jienv meih ih zanc jiez gorn aqv, yaac longx jiex. Yie gorngv nor se daaih, bu lim saeng gorngv mi'aqv, mv baac mbuo yietc zungv jangx taux gorngv, nduov wuov mbuo Singx Nzung Sou 24 da'yietv wuov ninh gorngv taux ndau-beih caux ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei, lungh ndiev caux lungh ndiev nyei maanc muotc yaac ninh nyei. Hnangv nor nor se mbuo gorngv taux wuov oix zuqc bun Ziouv wuov. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo lungh zaux njiec naaiv mbuo hnamv daaih nor, mbuo sienx Ziouv mienh nor, mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv taux naaiv mbuo, mbuo ganh buatc nor, mbuo gorngv naaic mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh mingh bietv daaih, mbuo ganh zoux daaih naaic mbuo nyei nyaanh nor, mv baac gorngv mbuo mv funx nor, mbuo yaac haiz hnangv nor hnamv nyei. Mv baac mbuo funx nor gorngv, gorngv Tin-Hungh mv bun qaqv mbuo nor, mbuo mingh haaix bietv? Gorngv Tin-Hungh mv bun ziangx janx-ziouv longc yie zoux gong nor, yie haaix nor lorz duqv nyaanh? La'haaix nor, mbuo funx nor yietc zungv Tin-Hungh nyei, mbuo yaac maaih qaqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se daaih haih fongc horc. Se gorngv mbuo funx naaiv mingh, funx naaiv funx wuov daaih nor, mbuo daaih haiz haaix nyungc yaac benx mbuo nyei nor, mbuo ziouc naaic haiz maiv fongc horc aqv. Liuz gan jienv gorngv deix nyei liuz, yie gorngv deix naaiv nduov, yie mbuo nyei buonv-deic jiex nyei jiu-baang nduov se hlo nyei, maaih taux, zoqc taux 400, maaih taux 600. Ninh mbuo hnangv nor longc nyaanh nor, yie mbuo yaac zuotc deix ninh mbuo nyei. Mv baac yie mbuo yaac mv lomh ninh mbuo nor, yie mbuo yaac mv haih zuotc mv nzengc nor, yie gorngv bun mienh muoz mbuo muangx longc jiu-baang nyei nyaanh nyei jauv oc. Jiu-baang nyaanh mbuo duqv bieqc daaih. Ei naaiv Janx nor, yiem yie mbuo deic-bung Janx nor, ninh mbuo taux hlaax hnangv za'gengh oix bun mbu'ziex za'gengh zuqc, meih laengz ziangx bun naaic gengh zuqc bun naaiv nyei, weic zuqc ninh mbuo oix daaih longc zoux gong aqv nyei, longc mingh naaiv mingh wuov zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo zuqc zoux aqv. Mv baac mbuo mienh nor, zaih deix nziouv deix mbuo yaac guaix zoux nyei, mv baac Janx nor, hnangv hnoi bun nor za'gengh, taux wuov za'gengh bun loh. Mv bun nor ninh naaic gaax meih mv nor hlaax bun fai mv bun, mv bun nor yaac, gorngv zaqc gorngv mv bun nor ninh mbuo yaac dorng se ninh mbuo nyaangc deix meih fai ninh mbuo aengx zorqv deix haaix ndau daaih tengx zoux dangh norm gong nyei aqv. Weic zuqc gong nyei jauv jienv nor, yie mbuo buonv-deic Janx nor ninh mbuo mv kang yie zuotc daaih hnangv, ziux yie hiuv hnangv, mv baac yie mbuo buonv-deic nor se mv buangh. Ninh mbuo se gorngv maaih da'yietv se mbuo nyei jiu-baang nyaanh mienh fongc horc bieqc daaih naaic aqv, ndongc haaix, ndongc haaix yaac daaih 10 gouv yietc gouv naaic daaih mv piatv aqv, daaih zuqc bun Ziouv, bun nzuonx jiu-baang. Aeqv, ninh mbuo nor se gorngv maaih 90 lorz 100 dauh jiu-baang mienh nor, maaih deix naaic maaih i dauh buangv ziangh hoc fin-saeng. Janx oc, naaiv se Janx, mv baac mbuo mienh nor, 1000 dauh yaac mv hiuv, mbuo yaac mv buangh jiex, mv baac yietc dauh fin-saeng mv hiuv. Mv baac se gorngv daaih horpc nyei deix longc. Mv deix fin-saeng naaiv i dauh zungv maaih nyaanh, buangv ziangh hoc nyei nyaanh. Cuotv liuz fin-saeng nor, gorngv taux yaac maaih mienh yaac naaic nyei oc, naaic gaax fin-saeng zoux haaix nyungc zuqc duqv nyaanh, longc nyaanh la'haaix nor. Yie hnamv daaih mbuo yaac mv zeiz gorngv mengh bung, mv baac yie gorngv mengh diqv dien gorngv taux, jangx zuqc Baulo gorngv Ti^mo^tai da'5 zaang 18 yiemc gorngv taux, weic zuqc Ging-Sou gorngv ngongh linc mbiauh nyei ziangh hoc, mv dungx douh ngongh nzuih baengx se bun cing gorngv fin-saeng naaic ninh maiv qangx cuotv ga'nyiec zoux gong, ninh oix zuqc ziepc zuoqv nyei longx nyei zaah mangc Ging-Sou daaih dorh uix jiu-baang, dorh jiu-baang hnangv nor njaaux jiu-baang, yiem longx yiem horpc yiem ziangh horngh yiem puix Ziouv nyei, ninh mv maaih qangx ndau wuov mingh hnamv naaiv hnamv wuov. Hnangv yie ganh loc gorngv taux gorngv fin-saeng laanh mienh nor, mbuo buatc ninh zueiz wuov ndau mv baac ninh nyei m'nqorngv-famv naaic ninh daaih hnamv taux ninh nyei Ging-Sou hnangv. Ninh hnamv taux ninh nyei zoux nyei gong hnangv. Mv gunv ninh mbenc nzoih leiz-baaix hnoi gong daaih mv baac ninh zuqc hnamv jienv mbenc yie da'nyeic norm da'faam norm nyei. Ninh buatc nyei jauv naaic caux mbuo pou-tong mienh buatc mv fih hnangv. Fin-saeng dauh naaic kouv nyei yaac longc ziangh hoc camv nyei. Fin-saeng zuqc zipv nyaanh. Da'yietv nor se ziepc gouv yietc gouv oc. Da'nyeic dauh aqv, fin-saeng, mv hiuv duqv maaih m'ziex dauh mv baac yie aengx gorngv jienv mingh, aengx maaih dorh nzung mienh. Dorh nzung mienh, yie mbuo yiem Meiv Guoqv nyei dorh nzung nyei, zien-zien dorh nzung nyei janx fin-saeng dauh naaic, ninh nyaanh hlaax naaic gauh hlo wuov zien fin-saeng dauh mv fai mbuoqc wuov dauh aqv. Yie mbuo wuov bung nyei janx naaic hnangv nor. Dorh nzung dauh naaic za'gengh hoqc ziangx dorh nzung nyei jauv naaic, maaih yietv maaih nyeic nyei dauh naaic ninh nyei nyaanh hlaax caux domh fin-saeng fih mbuoqc nyei, mv fai corc ninh mbuo gorngv nor corc gauh camv deix nor. Liuz dorh nzung mienh liuz daaih jiex daaih sou biuv. Sou biuv se tengx mbuo zoux sou zoux nzaangc yietc norm leiz-baaix hnangv mbuo maaih jiu-baang hiaangx naaic, maaih mienh bieqc camv cuotv fai bieqc mv longx nangh fai hnangv nor dauh fongc horc maaih jiu-baang nyei gong naaic, maaih sou biuv yaac hnangv yie mbuo domh jiu-baang nor maaih yietc i dauh, buo dauh yaac maaih nyei. Ninh yaac maaih nyaanh hlaax. Yaac aengx maaih dorh fu'jueiv bieiv. Fu'jueiv bieiv yaac maaih deix maaih i dauh mv baac fu'jueiv bieiv nor gauh camv nor se wuov yietc dauh duqv nyaanh hlaax hnangv. Bun fu'jueiv bieiv aengx mienh lunx bieiv aengx maaih gauh camv naaic mv baac se maaih yietc dauh zipv nyaanh hlaax. Bun liuz mienh lunx bieiv aengx maaih dauh jiu-baang nyei, dauh naaic mbuo heuc jiu-baang nyei wuov, goux domh mangc wuov. Dauh naaic ninh hnangv haaix nor mbuo heuc nyei dauh naaic ninh jiu-baang nyei domh sic, fiuv-sic, fin-saeng hnangv haaix nor yiem haaix nor nyanc la'haaix naaic, dauh naaic, dauh yaac maaih nyaanh hlaax nyei. Hnangv yie mbuo domh jiu-baang naaic, buonc deic jiu-baang naaic, ninh mbuo dauh yaac maaih nyaanh hlaax nyei. Dauh naaic maaih ziangh hoc zuqc fioux nzengc nor, nzunc baav nor ninh yaac fioux nzengc nyei. Ninh yaac domh mangc, ninh yaac maaih wuov zoux gong dorngh nyei. Dauh naaic benx jiu-baang nyei, mbuo heuc jiu-baang nyei mienh gox dongh dauh loh. Dauh naaic ninh za'gengh liemh fin-saeng gunv nzengc aqv nyei. Liemh yietc zungv gong naaic, domh gong, fiuv gong, nzaaux la'fapv ninh yaac gunv nzengc aqv. Domh sic, fiuv sic ninh yaac gunv nzengc aqv. Liuz cuotv liuz dauh domh jiu-baang mienh gox nor aengx maaih naaiv nyei gaax, aengx maaih beu seng, longc jiu-baang nyaah beu seng naaic se hnangv yie mbuo Meiv-Guoqv janx heuc insurance wuov, ประกันภัย la'haaix wuov. Janx-Taiv mv baac Janx-Wietc^naam bung yiem zuotc mv duqv gorngv nor gorngv fai gorngv taux hnangv yie mbuo ganh nyei jiu-baang nor, yie mbuo zuqc maaih naaic beu seng jiu-baang nyei nyaanh yie mbuo yaac zuqc cuotv. Cuotv liuz beu seng jiu-baang nyei liuz yaac aengx maaih kuv fienx. Jiu-baang yaac zuqc kuv fienx nyei gong-mienh maaih deix, yietc norm jiu-baang maaih deix mingh zunh kuv fienx nyei, hnangv domh jiu-baang hlo naaic mbuo mingh maaih camv dauh nyei cuotv mingh zunh kuv fienx. Aengx deix yaac maaih tengx jienv deix. Cuotv liuz kuv fienx yaac aengx maaih tengx mienh jomc mienh. Tengx mienh jomc mienh, mbuo gorngv yietc joux gorngv taux nyei mienh jomc hnangv, mv baac binc norm faang meih nor, aengx zorqv cuotv daaih tengx mienh jomc mienh, tengx ndortv naanc, tengx nduov tov nyanc nyei mienh la'haaix, yiem jiu-baang la'haaix fai se maaih camv nyei, mv baac se gorngv zunv gorngv tengx mienh jomc mienh. Tengx liuz kuv fienx longc jienv liuz aengx tengx mienh jomc mienh. Liuz aengx tengx, aengx zuqc aengx zorqv deix cuotv daaih liouh jienv aengx fungx bieqc jiu-baang daaih gorngv taux wuov church building fund wuov, mienh waac gorngv, zuqc jiu-baang waaic fai maaiz siang-jiu-baang, zuqc zorc jiu-baang fai jiu-baang biauv, mv zeiz jiu-baang lorqc. Nor oix zuqc longc deix nyaanh nyei, oix zuqc zorqv deix cuotv daaih liouh jienv naaic, benx building fund fai zorc jiu-baang maaiz jiu-baang nyei ndorm hmuangx longc nyei zeiv hnangv yie mbuo yiem naaic Janx nyei domh jiu-baang naaic, ninh mbuo, yie mbuo yaac tengx deix ninh mbuo, ninh mbuo yaac ndorm hmuangx longc nyei zeiv yaac qiemx, yaac maaih naaiv nyei yienx zeiv nyei zorngh, copy machine la'haaix wuov, yaac maaih naaiv nyei mbuo ganh nyei mv hlo mv baac mbuo ganh yaac zuqc maaih naaiv yietc norm com fai i norm, haaix daaih liuc leiz gong, mbuo zorqv deix nyaanh daaih weic naaic. Zorqv liuz naaic yaac aengx maaih gu'nyuoz nduov wuov longc nyaanh yaac aengx maaih gorngv taux gu'nyuoz ga'nyiec nyei mbuo yaac zorqv cuotv nzengc, yaac aengx zuqc aengx zorqv cuotv deix daaih aengx maaih ndunh aengx liouh jienv. Oix zuqc maaih nyungc baav jauv mbuo ganh gu'nyuoz gorngv gau mienh yaac mv muangx, gorngv camv mienh yaac mv muangx liuz, fai mbuo yaac haiz mv nangc kuh gorngv oc. Zanc gorngv mienh yaac mv oix nor, mbuo heuc ga'nyiec nyei fin-saeng daaih yietc hnyangx daaih njaaux nzunc i nzunc nor, mbuo yaac zuqc zorqv deix nyaanh cuotv daaih liouh jienv daaih mbuo, oix zuqc ninh yangh cih ndaix daaih ni, mbuo mangc gaax ninh cih ndaix zinh. Yangh cih ndau fai ni, mbuo mangc gaax ninh yangh cih ndau zinh. Yaac zuqc maaih ndunh nyaanh daaih mingh naaic. Liuz funx daaih yiem jiu-baang nyaanh naaic, longc camv nyei, mv hiuv nyei mienh nor, buatc nyaanh bieqc jiu-baang nyei mv baac mv buatc jiu-baang mienh goux zoux haaix nyungc nyei aqv. Mbuo haih hiuv nyei mienh se hiuv duqv gorngv jiu-baang nyaanh naaic, jiu-baang mienh goux naaic, ninh mbuo liuc leiz mv deix jauv. Cih ndaix, nqaang borqv jienv gorngv taux cih ndaix zinh fai cih ndau zinh fai fin-saeng nyei bueix nyei dorngx fai zinh fai, liuz yaac aengx maaih taux jiu-baang, gorngv taux jiu-baang qiemx longc ga'naaiv se maaih camv nyei wuov, jiu-baang biauv hlo naaic, Janx camv mienh camv naaic, maaih ga'naaiv qiemx gauh lorqc, yaac zuqc cingv dauh wuov fioux nzengc mienh. Nyaanh wuov buatc mbuo mienh waac gorngv, kaeqv mienh bieqc laangz nor juv njungx nyei mv baac cuotv nor sekv-sekv wuov. Jiu-baang nyaanh naaic, jiu-baang ziepc gouv yietc gouv nyei fongc horc bieqc daaih liuz aqv, dauh dauh naaic, hnangv jiex gorngv maaih 90 fai 100 mienh naaic, m'deix mienh naaic, za'gengh buonc-buonc naaic ziepc gouv yietc gouv nyei mienh. Mv zeiz gorngv maaih haaix dauh oix cuotv nanv cuotv, mv cuotv yaac baac nyei, mv zeiz. Za'gengh dauh dauh za'gengh cuotv nyei, cingx daaih gaux duqv zoux mv deix gong nyei aqv. Cingx daaih gaux duqv liuc leiz mv deix gong. Liuz aqv, wuov, gu'nyuoz longc muonc nyei jauv nor yaac maaih camv nyei, mv baac se benx bieqc buonc deic nyei jiu-baang mi'aqv. Hnangv mbuo maaih heuc microphone wuov zorc aengv qiex nyei ga'naaiv, gorngv waac ga'naaiv ngorngv, maaih lorh nzox, maaih camv dingc, yiem gu'nyuoz longc camv. Oix zuqc mbuo nyei nyaanh, deix za'gengh gorngv jiex daaih camv haic mv deix nor, se gorngv oix zuqc nyaanh mv gaux cingv fin-saeng nor, yie haiz maaih norm jiu-baang nor, mbuo mienh jiu-baang lorqc, nduov fin-saeng naaic yietc hlaax, yietc hlaax nyieqc nduov mv maaih gaux zoux yietc nzunc bun nor, nduov zoux i nzunc bun. Mv baac yiem faix jiu-baang maaih deix fin-saeng naaic nduov yaac uix bun buonc nyaanh hnangv, tengx deix nyanc hopv nor haiz yaac haiz jiex nyei oc. Mv baac yiem Meiv-Guoqv nor se mv nangc zoux naaic, kungx tengx nyaanh hlaax gaux nyei hnangv. Meiv-Guoqv zoux fin-saeng janx naaic nduov yaac nzengc daaih hoqc ziangx nyei mienh, daaih ziqc duqv nyanc nyaanh hlaax mienh oc. Cingx daaih zinh goux naaic, yietc hnyangx naaic aengx zoqc yaac buo lorz biei nzunc yaac zuqc box bun caux jiu-baang mienh gox caangh laangh liuz, yaac zuqc box bun jiu-baang yietc zuangx jiu-baang duqv hiuv duqv haiz. Hnangv norm hlaax taux norm hlaax, mbuo zipv duqv mbu'ziex liuz longc cuotv mbu'ziex mi'aqv. Aengx zengc deix fai mv zengc fai liemh lorz longc zuqc mi'aqv naaic, ninh mv haih guangc, oix zuqc box hiuv nyei. Mv bun hiuv nor, jiu-baang mienh gorngv nyaanh jiex haaix mi'aqv nor wuov. Jiu-baang yie mbuo butv fongc horc nyei nyungc nyaanh jiex haaix mi'aqv nor. Mv baac wuov jiu-baang mienh gox deix mbuo liuc leiz gong kouv nyei camv nyei, zoux naaiv zoux wuov liuz mv duqv box nor, mienh kungx duqv fongc horc hnangv, mbuo mv buatc wuov longc cuotv nyei jauv nyei. Mbuo longc cuotv se maaih ziex nyungc. Hnangv yie mbuo gorngv taux yie mbuo ganh deix nor, yie mbuo nor, Yie mbuo jiu-baang nor hnangv maaih domh zuangx wuic ni, domh mienh wuic fai mbuo gorngv taux domh mienh wuic fai ni laaix nor yie mbuo maaih liuz singx bou wuic fai ni nor yie mbuo zorqv deix naaic jiu-baang nyaanh daaih maux beu cie fai maux cie bun jiu-baang haaix dauh a'hneiv mingh wuov deix mingh dapv cie youh la'haaix. Ov, jiu-baang nyaanh longc camv gorx orqc, maaih camv longc camv gorx liuz. Nor yie gorngv daaih naaiv maaih haaix norm dorngx meih haiz zuqc zuotc nyei fai? Gorngv horpc meih nor meih gunv zuotc jienv. Jiex mingh nor, yie gorngv duqv dien taux mbuo, mbuo ganh nyei hmuangx doic nyei nyaanh. Duqv daaih ziangh beiv taux gorngv mbuo duqv 1000, duqv 1000 bieqc daaih maah. Gorngv 1000 hnangv maah orqc. 1000 bieqc daaih nor ziepc gouv yietc gouv meih daaih mv piatv, daaih bieqc leiz-baaix dorngh. Aengx ziepc gouv yietc gouv liuz, mv dauh janx nor ninh njaaux gorngv, 1000 nor ninh gorngv taux eix leiz mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv ziepc gouv yietc gouv mingh bieqc leiz-baaix dorngh liuz, aengx ziepc gouv yietc gouv mingh mbuo nyei mienh gox nyaanh, mbuo heuc mienh mbungh gox fai mienh, loz-hnoi mienh gorngv ziepc gouv yietc gouv mingh bun Tin-Hungh liuz ziepc gouv yietc gouv ninh ganh nyei buonc naaiv mingh bieqc mbaengx mbungh gox nyaanh. I hmuangv dorh se meih oix nyei hlaax nyieqc dapv deix. Cuotv liuz naaic meih aengx mangc gaax, naaiv se meih ganh nza'hmien buonc nyaanh oc. Meih aengx mangc gaax maaih deix aengx oix zorqv deix daaih tengx mbuo gorngv doh naanc mienh fai mienh jomc mienh fai kuv fienx naaic, m'deix yaac yiem mbuo ganh mbuo hmuangx doic nyaanh aqv. Cuotv liuz m'deix liuz naaiv meih corc aengx mangc gaax meih zengc mbu'ziex. Hnangv yie funx daaih naaiv nor mbuo corc aengx zengc, jangx mbuo gorngv 1000 nor corc aengx zengc 700. Weic zuqc mbuo mingh kuv jangx mingh 30 gouv longc jienv nyei dorngx nyei, bieqc jiu-baang liuz aqv, tengx mbuo ganh nyei mienh gox mbungh gox nyaanh liuz aqv, mingh ndortv naanc fai kuv fienx nyei gong. Naaic mbuo ganh hmuangx doic nyaanh oc, mv zeiz gorngv haaix ndau nyaanh oc. Aeqv, longc liuz nor meih corc maaih 700. 700 nor wuov deix nor yie hnamv haic ziangh hoc ndaauv nor yie mv gorngv muonc nor mbuo ganh hmuangx doic mv baac zuotc Janx nor ninh mbuo, naaiv deic-bung Janx nor, yie mbuo bung Janx nor ninh mbuo hnangv yie gorngv naaiv yaac mv dingc lorqc, ninh mbuo yiem meih, meih ganh hnamv mangc gaax. Yiem 200 fai 300 dollar fai 300 baht fai 500 baht fai mbu'ziex fai hnangv Janx-Zei bung, mbuo ganh mangc mbu'ziex. I hmuangv naaic cuotv liuz auv mv yiem fai cuotv liuz nqox mv yiem nor, jiex ndaangc naaic 200 dongh mbuo dingc ndau wuov nor, mv maaih leiz longc. Naaiv mbuo ganh hmuangx doic nyaanh nyei aqv. Ndaangc oix longc naaic nor, gauh aiv naaic nor mv zuqc caangh laangh auv fai nqox mv baac gorngv gauh hlang naaic nor, yiem dongh mbuo dingc ndau wuov nor, ninh nyei auv fai ninh nqox oix zuqc, i dauh oix zuqc dongh hnyouv nyei, a'hneiv nyei se daaih haih longc duqv hnangv. Naaiv se gorngv taux hmuangx doic nyei jauv. Gorngv weic zuqc mbuo camv nzunc naaic mbuo i hmuangv naaic da'hauv laaix nyaanh. Nqox gorngv ziangx mbuox wuov, nqox mv yiem, auv longc jiex ndaangc. Auv longc jiex ndaangc fai nqox longc jiex ndaangc. Aav dangh hlaax jomc mv jomc longc nzengc mi'aqv. Gorngv taux mbuo ganh nyei nza'hmien bueix nyaanh nor cuotv liuz, a'jang deix naaic buo kang naaic jien-jien nyei liuz aqv. Wuov deix se mbuo ganh nza'hmien maengx mbuo ganh mangc gaax nduov wuov, aengx maaih camv gorx orqc, maaih nzaaux sin, maaih lui-houx, maaih ga'naaiv nyanc lorz haaix, mv baac mbuo corc aengx maaih nyei, corc gaux duqv nyei nyei. Se gorngv mbuo funx ziangx cie youh, yietc hnyangx yietc hlaax nyieqc meih niouv, hnangv yiem meih guoqv wuov mbuo daaih mingh gong mv gong nor, dorng se 300 ndorn fai 400 ndorn. Yietc hlaax nyieqc mbuo funx ziangx funx ziangx daaih gaux duqv longc, gaux duqv yiem nyei. Mv baac yie gorngv 1000 naaiv se yie gorngv nor nyungc zeiv hnangv lorqc. Mv baac maaih deix mv haih maaih haaix dauh zeiv naaic 1000 lorqc, gauh camv jiex naaic se nyungc zeiv hnangv. Liuz yie oix bun mbuo yietc zungv gauh longc jienv jiex se da'nqaang gorngv nzunc gorngv taux da'yietv mbuo duqv nyaanh daaih da'yietv nyungc, mbuo hnamv taux Tin-Hungh bieqc jiu-baang mi'aqv, ziepc gouv yietc gouv. Da'nyeic nyungc, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei mienh gox nyaanh. Da'faam nyungc mbuo hnamv taux dangh donx fai ngorc nyei mienh, ndortv naanc mienh wuov, naaiv se mbuo nza'hmien, nza'hmien mbuo ganh hmuangx doic nyaanh mv baac jiu-baang dorh jangx yietc zungv saauv daaih wuov, jiex yie saauv duqv beqv deix nyei, yietc zungv duqv zipv nyei mv bei. Se gorngv mv bieqc hnyouv norm dorngx nor, deix mbuo naaic gaax, wuov, yaac mv nangc doix wuov, yietc norm jiu-baang longc mv nangc doix nyei aqv. Mv baac mv dungx la'kuqv oc. Nqa'haav laai aqv, gorngv mbuox meih, jiu-baang nyaanh da'yietv, meih nyei nyaanh fai da'yietv daaih ziepc gouv yietc gouv Tin-Hungh nyei. Gorngv muonc gorngv taux nza'hmien buonc nor, hnangv yie mbuo nor, yie mbuo daaih aengx maaih dongh hnyouv gorn ni. Ziepc gouv yietc gouv mingh wuov, dongh hnyouv, domh zuangx dongh hnyouv gorn wuov, fai aengx buonv-deic jiu-baang naaic, yie mbuo maaih mv jiex jiu-baang, yie mbuo caux janx yiem hnangv, aengx ziepc gouv yietc gouv aengx mingh buonv-deic jiu-baang. Hnangv nor yie mbuo yietc hlaax nyieqc duqv nyaanh bieqc camv deix nyei mv baac yaac longc cuotv camv nyei aqv. Hnangv nor se daaih nduov, mv hiuv duqv duqv naaiv, yie gorngv duqv naaiv mengh nyei mv bei, mv mengh mv bei, gorngv meih hnamv daaih haaix norm dorngx meih oix tengx aengx gauh mengh deix naaiv nor yaac naaic duqv nyei. Liuz maaih camv nyei lorqc. Mv dungx la'kuqv gorngv mbuo nyei nyaanh jiex haaix mi'aqv, bieqc jiu-baang liuz liuz mi'aqv. Longc jienv naaiv zinh goux wuov dauh buo hlaax nyieqc, yietc norm quarterly wuov, yie yinh wuov bung nduov heuc quarterly naaic, oix zuqc gorngv yietc nzunc zinh nyaanh longc nyaanh nyei jauv bun jiu-baang mienh duqv hiuv, zengc mbu'ziex, longc jienv jiex. Gorngv mbuo longc nyaanh mv zingx nor, jiu-baang mienh mv a'hneiv fongc horc nor, mbuo zoux mbuo mv deix gong mv mingh aqv. Tiux mbuo mv deix gong mv mingh, tiux mv hingh. Mv baac se mueiz se mbuox mbuo gorngv, maaih deix meih yaac mv zuqc zoux lorqc. Yiem mbuo Esie deic-bung nor maaih deix yaac mv zuqc zoux naaiv lorqc. Mv baac hnangv yiem domh dorngx nor, daaih hnangv yie mbuo nor caux janx yiem nor se zuqc tengx janx hnangv. Yie mbuo ganh nor mv zuqc cuotv naaiv beu seng nyei jauv la'haaix fai yie mbuo wuov zanc maaiz duqv norm, maaiz duqv poux nduov domh cie, รถตู้ daaih bieqc duqv 20 lengh mienh daaih mingh haaix ndau nor, mbienc naaiv nor. Mingh gorngv bun naaiv nyei beu seng nyei janx heuc insurance naaiv muangx aqv. Ninh mbuo gorngv, gorngv mborqv bieqc jiu-baang nor, oix zuqc longc mbu'ziex mbu'ziex nor, haeqv daic yie mbuo longc mv jiex wuov naaic. Se naaic mv maaih doic longc, se naaic maaic mingh. Yaac zuqc maaih haaix dauh niouv norm cie zuqc maaih. Yiem Meiv Guoqv nor zuqc maaih da'nyeic kuaaiv license, driver license naaic zuqc maaih da'nyeic kuaaiv. Hnangv ndau mbuo pou-tong nyei niouv cie license naaic longc mv duqv, niouv mv duqv. Haiz aqc gorx nyauv gorx nor, yie mbuo zuqc naaic tuix norm cie mi'aqv. Liuz nor yie gorngv deix mbuo naaiv ndaangc maah, nduov yie hnamv daaih ziangh hoc caangv mbuo camv haic orqc nor, tov mienh mbuox mbuo haiz jangx duqv deix jienv naaiv zoux yaac nyei lorqc. Gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh janx-zoih fin-saeng camv oc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac aengx yie tov zunv zunv deix dienv se oc, lengc jeiv nyei mv gunv oc, ziepc gouv nyei yietc gouv benx Tin-Hungh nyei buonc dongh mbuo zuqc fungx nzuonx bieqc taux jiu-baang. Liuz aeqv, aengx maaih norm-norm leiz-baaix fongc horc nyei dongh mbuo aengx oix zorqv fongc horc bieqc, dongh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oc, fongc horc bieqc leiz-baaix dorngh, bieqc leiz-baaix dorngh liuz aeqv, aengx mangc gaax cuotv liuz naaic dongh mbuo maaih hnyouv oix fongc horc tengx ganh norm gong, lengc jeiv nyei maaih mienh ndortv naanc fai maaih hnyouv sic fai oc, mbuo yaac maaih hnyouv zorqv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc maaih buonc tengx. Mv baac yietc zungv nyei nyungc-nyungc dongh mbuo fongc horc bieqc leiz-baaix dorngh nyei oc, mbuo yaac yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo maiv dungx zorqv deix nyaanh siou jienv qam jienv hnangv oc. Mv baac mbuo zorqv deix nyaanh daaih longc weic zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Liuz mv baac longc cuotv nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih caangh laangh yiem jiu-baang nyei, jiu-baang mienh gox fai jiu-baang nyei mbenc gong mienh oc, mbuo duqv maaih caangh laangh, maaih yietv maaih nyeic nyei liuz, hnangv haaix nor zorqv naaiv deix nyaanh longc cuotv weic Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic nor mv gunv maaih fin-saeng fai, se gorngv maaih fin-saeng mbuo yaac cingv fin-saeng bun nyaanh hlaax fin-saeng fai, gorngv maaih fin-saeng, fin-saeng jiex mingh jiex daaih njaaux fai mbuo yaac tengx deix oc, wuov cie youh fin-saeng fai oc, fai dengv deix zunh kuv fienx nyei gong fai, fai haiz ndortv naanc mienh, haiz laangz zaangc nyei maaih ndortv naanc nyei mienh, mbuo yaac dorh naaiv deix deix mingh orqc, weic haih dengv deix taux ndortv naanc nyei mienh yiem mbuo laangz zong fai orqc, weic haih tengx deix hinc Tin-Hungh nyei hnamv fai zunh kuv fienx yiem naaiv deix orqc. Hnangv naaiv nor se jiu tong deix hnangv naaiv orqc. Hnangv naaiv nor, ok, maaih deix hnyungv jiu tong nyei fai liuz ziangh hoc zunc jienv mingh aqv. Hnangv naaiv nor mv baac dangh ga'kengx maaih hnyungv jaa dien liuz bun setv mueiz oix bun fin-saeng mbuo mangc gaax yietc dauh gorngv yietc buon i buon orqc, deix dien ziangh hoc liuz mbuo setv mueiz yiem naaiv oix mangc gaax oix jiu tong deix hnyungv fai aengx gorngv laengz jeiv nyei jangx taux hnyungv fai oix orn deix hnyungv bun mbuo nyei jiu-baang zoux jiu-baang nyei orqc mienh haih jorm hnyouv gaamv duqv zoux orqc. Hnangv nor ga'kengx maaih deix hnyungv jiu tong fai? Orqc, laaix maiv hnyungv camv, beiv laengz zingh fin-saeng mbuo njaaux duqv longx. Haaix nyungc jangx duqv mv baac jangx duqv norm 12 orqc, mbuo jangx duqv norm 12. Duqv norm 12 naaic ndopv hoz, mv baac duqv norm 12 naaic ndopv haic hoz nyei mv baac orqc. Haiz nyungc waac naaic nzungh baav naaic nyungc mbuo fin-saeng njaaux camv nyei mv baac nyungc zeiv nyungc baav joux nor mbuo bieqc norm mingh. Naaiv mbuo gorngv fin-saeng beiv haaix norm eix leiz nor mbuo hiuv duqv gorngv fin-saeng njaaux haaix nyungc jauv orqc. Norm 12 naaic ninh yiem dingc ninh tiux mingh tiux mingh tiux mingh se ninh yiem jiu-baang dingc orqc. Norm 12 njaaux duqv longx nyei. Hnangv naaiv norm 12 naaiv daaih ndopv hoz nyei mv baac fin-saeng naaiv laaix diuh pa'lorngc nor, yie mbuo gorngv diuh pa'lorngc. Naaiv ndopv hoz nyei gorngv duqv longx nyei. Yiem zien-zien norm ndopv hoz nor zungv nangc gaux mv bei, norm baav naaic buatc ndopv hoz nyanc norm ndung nyei, m'zing mbuov nyei orqc, haiz kouv. Njaaux haih muangx, njaaux mangc mv buatc. Gorngv jiu-baang longc haaix nyungc, qiemx zuqc haaix nyungc jauv la'haaix jauv mangc mv buatc. Baac ih muonz se buatc fin-saeng nor wuov, zanc-zoih fin-saeng gorngv nor, yie buatc za'gengh o, qiemx longc camv gorx, hnangv nor hnangv lorz duqv nyaanh gaux longc yiem jiu-baang nyei dorngx orqc. Naaiv se hnangv fin-saeng ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo ceix jiu-baang, jiu-baang yaac ceix mbuo. Naaiv gengh se zien haic orqc. Mbuo horpc zuqc yiem dingc yietc norm jiu-baang, mbuo gengh ceix yietc norm jiu-baang, norm jiu-baang ceix mbuo, weic zuqc Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo, mbuo oix zuqc longc mbuo zingh nyeic naaic yiem jiu-baang ceix jiu-baang. Naaiv za'gengh ih muonz Ging-Sou za'gengh longx haic lorqc laah. Laah se gorngv duqv yaac bun ziangh hoc ndau wuov fin-saeng nor yie aengx tov juix dien waac. Yie gorngv mbuox, yie gorngv duqv mbuox jiex mienh muoz nyei gorngv mbuo maaih norm gong ndau wuov, mv zeiz maaih norm gong lorqc, maaih norm njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih fai porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov, duqv jiez gorn aqv. Duqv mbuox meih mbuo gorngv mbuo jiez gorn yiem naaiv 7 hlaax, saeng-yietv 7 hlaax nor yie mbuo jiez gorn. Naaiv ih hnoi se 7 hlaax saeng-nyeic nor jiez gorn duqv i hnoi mi'aqv oc, bungx cuotv dienx taaih duqv i hnoi aqv. Yaac bungx cuotv yiem naaiv Facebook yaac duqv i hnoi, yaac aengx bungx cuotv yiem wuov YouTube yaac duqv i hnoi, yaac yie mbuo yaac maaih website nyei. Hnangv naaiv nor laaih yie tov nungx dienv ziangh hoc i buon bungx deix bun mbuo muangx gaax oc, bun mbuo muangx naaiv se benx nduov wuov gorn wuov, naaiv se benx da'nyeic norm oc, da'nyeic norm. Ninh yie mbuo zoux deix fangx zeiv hnangv hietv jienv wuov, zien-zien nor horpc zuqc muangx nduov wuov. Mv oix bun maaih fangx nangh lo haaix, bun mbuo kungx mangc fangx nangh, bun mbuo haih maaih benx fangx dingc nyei, maaih nzaangc nyei, bun mbuo za'gengh longc hnyouv muangx Ging-Sou nyungc. Naaiv benx nduov wuov guei liemh fin-saeng maaih 10 norm jiez gorn waac guei liemh fin-saeng tengx njaaux naaiv deix jauv porv mengh gorngv 5 hnyangx nyei yietc nyeic njaaux Ging-Sou, muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou dorngx naaiv oix zuqc hnangv haaix nor. Hnangv nor mbuo se laaih tov longc deix ziangh hoc bun wuov, bun muangx deix nduov wuov nyungc zeiv. A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx Naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih mbuo mbuoqc ganh dauh caux jienv muangx dienx taaih. Da'hmz nyungc se qiemx buo buonv sou, oix orn dauh dauh longc hnyouv hoqc Ging-Sou nyei mienh. Maiv daan qiemx yie mbuo bun wuov deix sou hnangv, mv baac qiemx se bungx dien nyungc zeiv bun mbuo muangx hnangv orqc. Zien-zien maaih ndaauv nyei, maaih ndaauv nyei. Benx zuqc aav lamh taux ndaangc ziangh hoc nyei dorngx yietc hnoi yietc hnoi naaic duqv muangx. Yaac naaiv se benx yietc norm ndo waac qangx bun mbuo duqv hoqc Ging-Sou ndo nyei fai muangx Ging-Sou ndo nyei. Maaih i dauh fin-saeng njaaux, i mbuo dauh fin-saeng njaaux yiem naaiv hoc liuz nor maaih aav lamh taux 10 dauh fin-saeng tengx jienv faan waac la'haaix, tengx jienv gorngv waac la'haaix, tengx jienv zaah waac la'haaix camv dauh nyei yiem naaiv. Gorngv ninh mbuo mbuox nzengc duqv yiem naaiv, mv baac gorngv mbuo muangx nor mbuo hiuv duqv gorngv se haaix dauh nyei qiex, haaix dauh njaaux yiem naaiv. Za'gengh yie hnamv daaih norm gong za'gengh tengx duqv mbuo jiu-baang, haih njaaux duqv mbuo jiu-baang longx. Naaiv se tov juix ziangh hoc bun laih oc laah. O, laengz zingh oc. Hnangv norm hnamv daaih dih nzunc dih muonz mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih gorngv taux naaiv norm njaaux Ging-Sou nyei jauv yiem dienx taaih oc. Hnangv nor, laengz zingh oc mienh muoz, ziangh hoc zunc jienv ih muonz longc ziangh hoc lauh deix mv baac mbuo gengh duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv longx haic, longx haic nyei qangx bun mbuo juangc jienv orqc, benx longx nyei jauv nor mbuo laengz zingh orqc mienh muoz caux jienv. Hnangv nor setv mueiz bun fin-saeng yaac gorngv deix setv mueiz waac yaac fai lengc jeiv nyei maaih hnyouv aengx jaa deix orqc yiem ih muonz fai dongh mbuo hoqc hiuv nyei buatc nyei oix jaa deix jienv gorngv yietc buon i buon nyei dorngx orqc. Hnangv naaic nor tov yie fuqv fin-saeng jiez gorn oc. Orv, nduov, orn hnyouv mienh muoz nduov, aengx da'nqaang mingh mangc dongh yie ziux cuotv nyei waac wuov orqc, gorngv mbuo oix hoqc yietc nyeic nyei jauv, weic haaix diuc mbuo zuqc benx nduov jiu-baang nyei, nduov buonv-deic jiu-baang nyei mienh, wuov da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix mingh taux da'cietv, weic benx Ging-Sou nyei yietc nyeic. Aengx oix mbuox mbuo gorngv maaih norm baav jiu-baang yiem janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo zungv maaih laengz ngaengc waac gorngv yie laengz bieqc daaih benx norm jiu-baang nyei mienh aqv. Se weic nduov wuov Janx-Meigaa waac maaih joux waac gorngv commitment, make commitment, se eix leiz se yie dingc yie ganh gengh za'gengh juangc jienv zoux gong yiem naaiv norm jiu-baang fai dengv gong yiem norm jiu-baang aqv. Naaiv daaih zoux leiz-baaix nyei mienh nor, mv maaih naaic nduov gengh dingc ganh juangc jienv zoux gong. Mv baac se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei yietc dauh nyei สมาชิก fai member fai naaic, nduov wuov fai nduov wuov mbuo benx yietc dauh jiu-baang nyei mienh fai naaic, mbuo ziouc gengh duqv juangc jienv dingc ganh yiem naaic norm dorngx, maaih nduov wuov liuc leiz gong-bou yiem norm dorngx. Naaiv yie buatc taux gorngv maaih norm baav dorngx jiu-baang naaic zungv bun jiu-baang laengz waac oc. Beiv hnangv naaiv laengz waac nyei waac gorngv, yie duqv zipv liuz Giduc benx yie nyei Njoux Ziouv, duqv jiex wuom nyei leiz, yaac duqv buatc caux mienh norm jiu-baang nyei qorng nyei mouz deic liuz aeqv, yie duqv Singx Lingh dorh yie gorngv yie laengz bieqc benx naaiv norm jiu-baang nyei mienh. Yie laengz fungx yie ganh bun Tin-Hungh caux jiu-baang doic liuc leiz naaiv deix gong. Ninh gorngv yie laengz liuc leiz naaiv deix gong. Da'yietv nyungc gorngv, yie laengz jienv tengx zaangv wuonv dongh diuc hnyouv nyei jauv yiem naaiv norm jiu-baang, dongh mbuo bieqc norm jiu-baang aqv. Laengz zaangv wuov dongh diuc hnyouv nyei jauv gorngv, yiem hinc hnamv bun ganh dauh jiu-baang mienh, hinc hnamv bun ganh dauh jiu-baang mienh. Da'nyeic aqv, maiv gorngv waac-huv. Da'faam, yiem laengz gan jienv 指示 mienh njaaux nyei jauv mingh, nyei za'eix mingh. Naaiv nor laengz. Da'nyeic diuc laengz aqv, laengz gorngv yie laengz jienv tengx ndaam-dorng jiu-baang nyei gong. Ndaam-dorng jiu-baang nyei gong maaih buo nyungc. Yiem dengv jienv daux gaux weic bun maaih hlo hiaangx nyei jauv. Ndaam-dorng jiu-baang, dengv jienv daux gaux bun jiu-baang hlo hiaangx. Yiem mingh dorh maiv gaengh sienx nyei mienh daaih zoux leiz-baaix. Laengz mingh dorh mbuo nyei gorx-youz maiv gaengh sienx nyei mienh daaih zoux leiz-baaix. Yiem longc hnyouv nyei zipv dongh daaih mangc jiu-baang jiex jauv nyei mienh. Mbuo nyei kaeqv mienh dongh maaih jiu-baang wuov, mbuo yaac a'hneiv zipv ninh liuz aengx hnangv nor aengx mingh nduov wuov ติดตาม fai mingh nduov wuov mingh gan jienv mingh mangc ninh, goux ninh aqv. Naaiv se maaih Ging-Sou nyei, Ging-Sou dengv nyei. Naaiv nyungc-nyungc naaiv maaih Ging-Sou dengv nyei. Mv zeiz gorngv ganh gorngv cuotv daaih benx leiz nyei, gengh maaih yiem Ging-Sou nyei. Da'faam, Yie laengz jienv fu-sux yiem jiu-baang nyei gong-yiemc. Yiem jiu-baang nyei gong-yiemc naaic gorngv yiem zimh lorz yie nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc zimh lorz mbuo ganh nyei zingh nyeic, mangc gaax yie maaih hnyouv zingh nyeic daaih, ndau wuov yie oix liuc leiz dongh yie maaih nyei zingh nyeic aqv. Yie nyei gong-bou dongh yie maaih nyei zingh nyeic. Yiem bun yie nyei fin-saeng zorng-mbenc yie daaih weic fu-sux. Mbuo laengz bun mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei pastor fai mbuo nyei elder wuov, mbuo nyei jiu-baang mienh gox wuov zorng-mbenc yie daaih weic fu-sux. Liuz aeqv, yiem maaih zoux bou nyei hnyouv, maaih zoux bou nyei hnyouv, haih njiec buoz fu-sux mienh, buoz zaux mau nyei haih fu-sux mienh, buoz zaux zaanc, mbuo mienh gorngv buoz zaux zaanc nyei, eix leiz se mv qaqv maiv jaaix fu-sux mienh duqv nyei. Jiex daaih da'feix nyungc laengz aqv, yie laengz jienv dengv jiu-baang nyei zorng-zengx. Ninh gorngv, yiem ziepc zuoqv nyei mingh zoux leiz-baaix, yiem maaih puix Tin-Hungh nyei ziangh maengc, liuz yiem zanc-zanc maaih fongc horc zinh nyaanh nyei jauv ni. Se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo laengz bieqc benx jiu-baang mienh nor, mbuo laengz mv deix biei diuc nyei aqv. Liuz mbuo maaih mbuo nyei gong-bou naaic, bun cing gorngv mbuo laengz gengh nduov maaih janx waac gorngv maaih commitment, sai maaih nduov dingc ganh weic zoux Tin-Hungh nyei gong, dingc mbuo nyei maengc njiec caux jienv jiu-baang juangc benx yietc norm sin naaiv nyungc aqv. Naaiv nor nduov naaiv benx nyungc zeiv longx nyei. Liuz yie hnamv daaih gorngv gengh gan Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc laengz duqv nyei, weic zuqc naaiv deix yietc zungv se yiem Ging-Sou nyei aqv. Yie mbuo duqv zoux naaiv deix laengz waac bun jiu-baang mienh maaih deix, o, jiex jiex haic, yie zuqc laengz bun Tin-Hungh, yie zuqc hnyouv laengz bun mbuo. Mv baac se gorngv meih laengz bun Tin-Hungh, meih zuqc hnyouv mv kangv laengz bun mbuo nyei juangc jiu-baang nyei mienh aqv, caux jienv dengv Tin-Hungh nyei gong aqv. Tov bun mbuo hiuv taux gorngv gengh dingc ganh benx jiu-baang nyei member fai jiu-baang nyei สมาชิก naaic, fai jiu-baang nyei yietc dauh jiu-baang mienh naaic gengh maaih eix leiz yiem Ging-Sou nyei. Se gorngv norm dorngx maaih Ging-Sou nyei dengv nyei nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng duqv setv mueiz yaac aengx jiu deix oc, nzutv zunv fai aengx jaax deix bun mbuo duqv jangx taux hnangv nor. Kuv liemh fin-saeng aac, nor aengx bun fin-saeng gorngv deix setv mueiz waac fai maaih deix hnyouv jaa diqv dien oc. Yie se mv jaa camv, mv baac yie oix jaa diqv dien gorngv mbuo benx Giduc mienh liuz, tov mbuo yietc zungv hoqc zoux nduov duqv bieqc nyei Giduc mienh, zoux hnangv jangx wuov zanc fei fin-saeng gorngv nor, zoux m'zing laic nyei Giduc mienh, zoux normh maiv ndongc nyei Giduc mienh. Mbuo zipv Ging-Sou, yaac tov mbuo koi jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaengh, bun Ging-Sou nyei waac bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnamv taux, mbuo haih ei jienv zoux. Weic zuqc mbuo bun ziepc gouv nzuonx yietc gouv nyei Tin-Hungh yiem loz-ngaengc waac nor, mbuo buatc bun bieqc mingh tengx nduov Tin-Hungh nyei sai mienh, tengx wuov Tin-Hungh nyei buoqc zaangc, Tin-Hungh nyei biauv nyei gu'nyuoz qiemx longc nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo ih zanc nor mbuo hiuv duqv gorngv lengc jeiv nyei dongh ih zanc fin-saeng mbuo mbenc daaih norm Zoom naaiv zungv maaih dauh zuqc fongc horc daaih cuotv zinh nyaanh maaiz daaih mbuo cingx daaih maaih naaiv. Liuz gorngv taux bieqc jiu-baang hnangv jangx zanc zaux fin-saeng gorngv nor maaih camv gau jiu-baang qiemx longc. Yaac mbuo jangx taux maaih mienh haengh douh mingh zunh kuv fienx, hnangv naaiv youz fin-saeng mbuo, naaiv luangh dorc mbuo ziex dauh gorngv nzengc, mv baac dauh dauh yaac jiem fin-saeng mbuo dorh mingh zunh doz bun mbuo Iu-Mienh naaic, maaih dauh zungv fongc horc daaih dengv ninh mbuo. Mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh koi wuov deix fongc horc nyei mienh daaih dengv ninh mbuo mingh zoux gong. Mbuo buatc mv deix yietc zungv nyungc-nyungc gong, kuv fienx nyei gong, ndongc haaix zungv maaih yiem naaic ziepc gouv yietc gouv caux yiem fongc horc nyei jauv daaih, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Yie oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv se hnangv nor lorqc, mbuo zoux ndopv bieqc nyei weic kuv fienx nyei gong, normh laic nyei, caux m'zing njang nyei mangc kuv fienx nyei gong jienv mingh, mbuo dengv jienv caux jienv zoux jienv mingh. Naaiv gorngv mbuox naaiv, tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, aengx jaax deix dien oc, nangv nyei oc, maaih eix leiz nyei hnangv nor. Zanc zaux fin-saeng aac, oc, aengx maaih deix hnyouv setv mueiz jaax deix dien nyei naaiv fai oc, maaih deix hnyouv jiu oc. Lomh nauz koi dangh maiv oc. Ndaauv deix dien nduov, yie gorngv taux da'yietv nyungc yie mbuox mbuo yietc zungv kauv hoqc hiuv nyei mienh gorngv taux yie buatc longc jienv nyei, jiu-baang nyaanh naaic, zien-zien nor mbuo bieqc hnyouv hnangv, yaac fin-saeng njaaux mbuo benx mbuo maaih banh zeic nyei mienh, mbuo gaamv duqv fu-sux mienh, mbuo gaamv duqv fongc horc nor, mbuo jiu-baang nyaanh naaic mv zeiz hnamv taux gorngv nzauh heix mv maaih nyaanh zingc. Jiu-baang nyaanh naaic nzauh heix mv gaux zoux gong hnangv nyei. Yietc zungv hiuv nyei oc. Aengx gorngv nzunc, jiu-baang nyaanh mv nzauh heix gorngv yietc hnyangx zuqc zengc mbu'ziex mbu'ziex cin, kungx nzauh heix gorngv ih hnyangx nzauh heix jiu-baang nyaanh mv gaux zoux gong hnangv nor horpc aqv. Horpc Tin-Hungh za'eix, yaac horpc mbuo oix haiz wuov. Mv dungx jiu-baang nyaanh mv zeiz mauv daaih mbuo ganh daaih siou jienv yiem jiu-baang ziex waanc cin, mv baac mv zoux Tin-Hungh gong. Da'nyeic joux se gorngv taux, yie mv joux naaiv ndaauv dien mingh mv baac yie gorngv nangv nyei hnangv, yietc zungv haiz jiex lorqc mv baac aengx tengx nzunc mbuo dongh wuov mv haiz wuov deix gorngv taux maaih dauh lov nor, ninh nzaaux duqv diuh jiem-limc. Ninh mingh mbuox fin-saeng naaic gaax, Fin-saeng aac, yie zuqc, naaiv yie zuotc daaih mv maaih haaix dauh laengz aqv, yie mbuo haaix nor zoux? Fin-saeng gorngv mbuox ninh, Meih dorh mingh maaic daaih, maiv cuotv buo gouv daaih tengx mienh aqv, longx aqv niaa nor. Ninh gengh dorh mingh maaic daaih. Fin-saeng gorngv mbuox ninh, Da'yietv gouv se maeqv daaih wuov tengx mienh gox. Da'nyeic gouv se maeqv daaih tengx wuov mienh jomc. Da'faam gouv se ndortv naanc. Ninh mingh maaic liuz diuh jiem-limc daaih maeqv daaih buo gouv daaih dapv jienv ninh lui-mbuoqc houx mbuoqc, ziouc nzuonx taux ndaamv-jauv. Ninh ziouc hnamv hnamv mbaeqv mbaeqv ninh lui-mbuoqc ziouc gorngv, Aa, fin-saeng gorngv zorqv gouv daaih tengx mienh gox nor, yie mv baac daaih lamh luoqc ziepc maa nanv daaih funx mienh gox niaa nor, benx ninh ganh nyei mi'aqv. Da'nyeic gouv fin-saeng gorngv tengx mienh jomc mienh nor, ninh mbaeqv mbaeqv hnamv hnamv ninh gorngv, Aa, yie cuotv seix duqv zungv mv buatc ziex nyaanh cin nanv, yie daaih mienh jomc mienh lorqc, naaic benx ninh nyei mi'aqv. Da'faam gouv fin-saeng gorngv mbuox ninh tengx ndortv naanc nyei mienh nor, ninh gorngv, ninh mbaeqv mbaeqv hnamv hnamv gorngv, Aa, yie daaih ndortv naanc mienh niaa, yie cuotv seix daaih zungv mv haih zieqv duqv nyei die zungv nzuonx seix mi'aqv, yie daaih doh naanc mienh nor, da'buo gouv benx ninh nyei nyei. Yie hnamv daaih mbuo Giduc mienh mbuo hnamv taux ndau wuov fongc horc Tin-Hungh naaic mbuo mv hnamv haaix aqv. Yie haiz maaih mienh yiem Meiv Guoqv wuov ninh mbuo zuqc niouv cie mingh zoux leiz-baaix go deix nyei la'haaix nor, ninh mbuo gorngv, Nyei hlaax nyieqc naaic yie mingh liemh cie youh, liemh mingh liemh nzuonx, fongc horc yietc ndorn oc. Ninh gorngv naaic, yietc ndorn nor funx daaih yie yietc hlaax nyieqc naaic biei norm leiz-baaix yie mingh biei ndorn, biei biaa ndorn juqv ndorn mi'aqv nor, ninh hnangv nor funx. Ninh gorngv naaic camv haic aqv. Yie gorngv, yie hnamv gorngv hnangv nor naaic mv zeiz lorqc. Mbuo ziepc gouv yietc gouv naaic bun nzuonx Ziouv hnangv, sorc mv zeiz fongc horc nyei. Fongc horc naaic dongh wuov mbuo tengx ganh dauh wuov cuotv liuz fongc horc nyei aqv. Fongc horc naaic, mv zeiz gorngv mengh naaic, ziepc gouv yietc gouv naaic Ziouv nyei, bun nzuonx Ziouv. Mv baac fongc horc naaic mbuo ganh lengc jeiv aengx zorqv deix mbuo hmuangx doic nyaanh daaih bun tengx mienh jomc mienh fai wuov doh naanc mienh fai nyei heuc fongc horc nyei aqv. Hnangv nor oc. Laengz zingh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc-zanc fin-saeng hnangv norm diuh jiem naaic zuqc mingh naaic fin-saeng niaa oc, ninh ganh liuc leiz sung liuz duqv niaa oc. Naaic fin-saeng oix mangc nzueic deix dien oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov yietc zungv buo dauh fin-saeng oc, duqv bieqc daaih njaaux Ging-Sou yiem naaiv yiem ih muonz. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv oc, dongh yiem jiez gorn ih muonz mbuo gengh longc ziangh hoc ndaauv nyei i norm ziangh hoc i norm bienx oc. Laengz zingh mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv gaengh guangc yie mbuo oc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc nor, dangv jangx ninh dingh liuz nor, gunv faaux coux njormh oc. Auv njormh nqox yaac mv dungx mingh nyauv oc, nqox njormh auv yaac mv dungx mingh patv oc. Nor baengh orn nyei mbuox njormh oc. Hnangv naaic nor liuz yiem dingh muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Liuz lengc jeiv nyei dangv setv mueiz gorqv-kaeqv bun jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv liuz, gorqv-kaeqv setv mueiz tov daux gaux oc, guon liuz daux gaux weic diqv dien sa'ngaam. Ziangh ninh gorngv oc, sa'ngaam yiem ndiev Janx-Taiv, Janx-Taiv deic sa'ngaam ndiev korng-laanh wuov oc, mv duih mbiungc daaih wuov ndiangx-ndoih daic nzengc aqv loh nor oc. Hnangv nor dangv setv mueiz tov daux gaux weic deix ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz caux ceng caux jienv yiem naaiv. Hnangv daaih mbuo nqa'haav laai maiv hiuv gorngv camv lorqc, ndau wuov fin-saeng mbuo gorngv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Ziouv. Yie hnamv daaih ih muonz nyei Ging-Sou, ih muonz nyei njaaux nyei waac zingh gengh zien haic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih mv deix njaaux nyei waac yiem mbuo nyei maengc yaac ei jienv zoux nyungc. Mbuo tov Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, ih muonz maaih i buo dauh fin-saeng nyei naaiv, meih nyei mienh njaaux taux yie mbuo jiu-baang mienh, yie mbuo laengz zingh meih camv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv mv deix waac se gengh yiem meih Ziouv daaih, yiem meih Ging-Sou cuotv daaih, haih zuqc, oix zuqc benx yie mbuo nyei orv sin, benx yie mbuo nyei qiex, benx yie mbuo nyei lingh wuonh, benx yie mbuo nyei maengc nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx nzunc baav yie mbuo mau, yie mbuo maiv qaqv, yie mbuo tov jouh meih, tov meih tengx oc. Yie mbuo laengz zingh. Yaac Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo aengx jangx taux ndau wuov maaih dauh muoc ninh yiem ndiev saqc ngaam, yiem ndiev korng laan wuov, บ่อน้ำร้อน, ninh mbuo mbuox heuc yie mbuo tengx daux gaux weic zuqc maiv mbiungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh yiem lungh Ziouv, henv haaix dauh Ziouv nyungc-nyungc zungv yiem meih buoz-ndiev nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih mangc taux norm laangz deix mienh hnamv daaih ziex buonc mienh yiem deix dorngx ninh mbuo kouv naanc weic zuqc maiv mbiungc njiec. Ziouv Tin-Hungh, yiem meih za'eix, tov meih Ziouv bun mbiungc njiec ninh mbuo nyei gaeng-zuangx hnangv ga'naaiv haih henv haih longx jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov meih Ziouv tengx oc. Yaac ih muonz yie mbuo bueix m'njormh, yaac tov meih Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac ceix en ceix fuqv yie mbuo mienh muoz yietc zungv dauh dauh yiem naaiv duqv muangx meih Ziouv nyei Ging-Sou ih muonz naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih Ziouv goux jienv yie mbuo haih maaih ziangh hoc buangh doic da'nyeic nzunc nyungc. Yie mbuo ziangh zingh meih. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Hnangv nor se ziex nzengc mbuo naaiv oc laah. Fin-saeng yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv. Hnangv nor mbuo bye bye aqv orqc. Bun buonc njang bye bye oc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei.